Au liuli sau Setu la o mua. O atu leo sa mātou upu. Ma se tala e Fai'oa i ei lutu pa i Samoa. Ai o le soifuanga lava o Samoa ia i le palewhenga iai ma le mamana ma le sili ese o le atua. Ua masani ai le soifua o tātou tangata i le tāpuai i lo tātou atua soifua. E afua ai ona alalanga matau te tala i upu. Po le alaba lo tātou pio pā ma lo tātou whai mele tonu i lumo o le ana fio. E la ngona le upu lea. E ao na te tai le mo le ala. Soifuanga nao tātou Samoa. A o le whaamae fo ile nao le nei au nanga. E le mwhailava na alu loa a mātou Paul Kalame fōfuaina i le aso ma le aso e au noa. Ma le o atu lava i le atua ma lon silisili e se i whaafetai ala na fio. Ma wha manuina lo na alofa. I lo tau soifua a o lo mātou ola. E a fua ai fo i ona iei le manatu. O le nā lava le langona mo le nei aso. Tātou atu i le atua i se tātou tāpo inga. Ia ona o tātou a ngā iei lea e Paul Kalame pe ona masani ai. Tātou tāpo i atu i le atua. Sina no whamai
Tau taitaina I tātou I se te talo. Tātou ifo ma te talo I le tua. Neli ie le tua mamanai. O le tua sili ese ma le matautia. Wha manuina ma wha neneina la o fio e mātou loto I le nivaenga o le aso. Se o mātou sula le pa ia sili ese o la o fio. A o se vi inga o elo mātou tamai. E ao no mātou tau te tala I pea ma momoli atu I la o fio. E wilava ele ato toa vi inga le li ie I o mātou ola. A wao I mātou lava o tangata ngasala. Ele mwhai lava o no mātou sosola ese ma le pa ia ma le sila whanga mamana la o fio. Tumutumu ina ai e o mātou loto la o fio wa o oe o le tua to tasi o le ola, ma le ola atali. O le atua la o fio tangata o la uma I le lalo nangi nei, o le atua o nu, o le atua o ainga, o le atua o e kalesia a toa mamalo. Pe foi o mātou vivi I atu I lau vi inga na se mamai atu nei. E vivi ia tuai o mātou tangata I la o fio. Mala mātou whanau na watu le ali e. E te whaafafonga ina a mātou talo talonga. Ma ia iesa vi inga o la o fio I a mātou tapu inga. Awa mātou ai oile ali e. Awa e le aiseanga tonu o la o fio I o mātou. Pesenga ma mātou tatu. Te talo. Ia e lofa le li ie ma ia e whaonga ina. Lo mātou wo atu I luma o lau fio. E te whetalai ai le mea lilo I o mātou loto taito tasi. Ma lo mātou whaaftai le li ie. A wā o le nei fo iwa tūla lata la mātou whaulaunga I tau whaaiwi unga o le nei aso. O mātou pale. O mātou tau le lei mai I le nei vaenga o le aso le ali ia I le whenga iai ma tiu te whai I le tae ao. O Fai'oa inga I a wala whainga tā. O e sa ngā lurue. Ia ma so se mata tā lava ma so se whaiva le ali ia naanga iai lau whanau. Whaaftai ua e mātou te tali tonu. O tau manuia mea uma I le whaatasi mai o lau whia. Mātou whaaftai le li e. Ono o lou wha manatu mai iai mātou. O au mea lofa pa ia le li e ala I le maafutanga maloa nganga pa ia. E mise fo ilo mātou iai le ni vai tau o le leni. Se I o mātou tau ave whaatasi ai I o mātou wola au ngā vale nei. Ma o mātou mafo fauloloto ai. I le afuanga o le ngā luenga whaola alo mātou wali I o Yesu Keriso. Nā afua lava ma amataina I ona puapua ngā. Na whapuapua ngā tia ai le ali ie. Ele ti Apollo ma le fili. O lu I tau fo ia ua o mai I o mātou ola I le niwa I tau. Ai mātou te whanau nau atu pēa le li ie ala I la mātou te talo. Ina ia maua I mātou lea mālosi. E mātou te mānu mālo ai I to atu ngā e o mai maali ali mai I la mātou whaulaunga I le niwa I tau. La mātou whaaftai la le li ie. A wāwa vea a wa onga a lautus pa ia. O mātou manino ai le li e, te le whina ngalo ina ia o mātou. A mata whaafile muina, mea umai o mai ia I mātou. E au lava o na luita wina ai o mātou wola whaatutua. E au na o mātou wa o ina ai ni le sona le li e. Mātou te tāpasa ina ai o mātou wala. A ola I mātou. I tūlanga umai ao na o mātou ngālue ina ma o mātou whaia. E wilawa fo ina o mātou alo ese.
Ma mea e te tau na o mātou whaia a ua le whaia. E pita e ono sai la ua fio ma e whaparepale ma e tu a manoa pea i o mātou tangata ngā lulue. O le loto whaaftai lea le li ia ua le me moni lama e te whaangalo ngaloina o mātou leanga. Te whaamua pea lo ua lofa tū noa le li ia. E sili ese ai lava la ua fio. Ma o mātou alalanga ai I vi inga o oe lo mātou tamai. I o mātou loto au ngawale nei, whaaftai le li ia. Ia silsila lo whamaya la ua fio I le mātou I fonga. E mai se, o lo mātou māwhutanga mau tangata I le mātou au nanga nei. Mātou tui nā tupea I la ua fio. La mātou savalinga I le neiva I tau o le leni. Ina ia e whaamawhanawhana mai ia I mātou. Pea whaososoina I mātou. Ia o mātou loto teleleli I ina ua. Ngotoi fo I tutonu o mātou loto. Lo mātou malama iai. Ina ua whaososoina le li lo mātou whaola ia soe fast food. Ia o fo ilao no mātou loto teleleli ina I o mātou manu malo ai. O le manu malo la vale ia Keriso Yesu le li whaola. Mafuta mai oe le nei mafutanga ma le nei whaatasinga. A mai e la ua fio au mea lofa ma au mea whainga luenga o manatu ma upu a vai ma vale lea I mātou o au auna. A ia longa ma lie fo I le whaafonga anga o tangata. Ta pena ai se vi inga o la ua fio I le taunu unga o le nei mafutanga ma le nei au aunanga. Mea ua o mātou se ma aleu. Mea ua lele leo na o mātou whaia leli I ua le vi I ai ma tau pa ia ina I la o fio. Le tamae alofa ma se ia e whaamangaloina I mātou. Ia o la mātou o lenga lea ma le mātou te talo. Whatasia I mana tuntunga lilo I tutonu o mātou loto taito tasi o loa o na e sila fia leli I. Whaamole mole o la mātou te talo. Ia whataunu ina I ai lo finangalo. Ia ono Yesu Keriso le li I maro mātou whaola ua o mātou te talo atua ina. Amen.
O le ua toiva minute una tale o le ono. Ia, ai, o le ua fato a mai atu le tātou whainga lotu pupu. Na se o tātou wha manuina ai, ma momoli le tātou wha aftai i le tua. Awa o le me moni lava, ana le se noa lo na lofa i ate i tātou. Ia se manue ata whasaina lava lautou wholaunga o sa mātou whatau teinga fo i le nei aso. Ia, malo tātou whanau ina ia longo maalia i lana whaafonga anga matalia mai la tātou tāpo inga pupu. Ia na taitaina e le si ufonga le taia fau le nei vaenga o le aso. A o whenga iai lautou pa ia ma ngā luenga whita e pe o na iai le nei aso. O na manatu leo Samoa, so mātou tā ofi vai o lo iai. Iai le manatu le lava ua to'o tai masa tō. Le tai awa ua whano atu mala. Ai o lo o sue fue pea. Le tai o manu i lautou soifua. Malo mātou ola. E whanga i pea le sila whau o le lofa o le tua. Ia i lautou soifua a o so mātou ola mai. A pa ia la o lo tātou tunu. Ia le manatu e le toi tau au whangaina e se whaamitalanga al si ufonga o le taia whau. Pa ia lava mai le vavau e o lava i le whaamavau. Ai nā o sina i o tai iti lava se i o mātou pa ia i le si a le tui atua. Ia le anga e whaingata o Samoa o le au mamala. O le atunu tofi e le o se atunu taliola mātou te whaatalofa atua i la. Tā whatolo o pa ia o lo tātou atunu. Ia e a fua mai le tā sama o le tui manua se ia pa ia le tai ula o nā whanua. Lona maotai filim putu o na tawilo ai malo. Ia o le pa ia lava lea awa a inga matama o tama ma a inga o le usonga ia tu mua mapule ai te nane o i tu au mala taua a inga le tai ma le wa au fono ti. Pa ia te ore whanga whaleanga fulu te nane ia le a fio sua ma le vai whanua o fōma ai tūlangi sa ole masa le au mua ma le langui no sa e lua. Fa'afeiloa i fo i le ngang fa'aloalo i pa ia o le a fio li fa'atui. Au wa au to'o ma le pa ia te oe hele manu o tele. Pa ia nā lo tātou tunu o mātou te fa'a tūlou atua i le ngang fa'aloalo ma o mātou fa'atalo fa'atua i tālo whanlava. Ia le ngatai lea, ia, mātou te wha'afeiloa i atu i le au waa o le tala lei whaingatā lo tātou wātupu ia. Ia te utou tama whaasau o le langi. O lau tautou te vai le ngase, i le silwhanga mamana le atua ma lau tau whaiva te talo. Ia no noni manu a wale soifua wha le nganga o lo tātou o tunu. Ina ia soifua mātu ta, ma ia whapa ia ina i le silwhanga o tātou o tua. Talo whalava, ma lo soifua Manuia ia te utou whiau i le tala lei, so se whata whaitaulanga, so se tapo inga talo lava. Pa ia whaare malo, whainga malo e lua o le tātou o tunu o Samoa, ia mātou te whawheiloa ia tu le ngang whaaloalo, malo o le soifua Manuia. Ia le ngatai lea e whaasafua sa mātou whawheiloa e ma se upu whaatalofa, ia i la tau fo i o matua tausi o tātou ainga o ta māmatina mātutua, ua whawhatu ai upu whaona pōne ia te utou o la wao sina. O lautou tāpo inga ma lautou whainga te talo i tōnua maonta malawa a o alo whaiva tama whanau o Samoa i tiute ma whaiva o aso teitasi. Ia tonu o le fo ila ua Manuia atua i masia mātou au nanga i le neia tunu o lo o mātou nofo ai. Talofa lama. Ia ele ngata ilea, ia ola mātou whaafeiloa i atu i pāanga fo e ni au nanga ua mafuta mai, ia e whaafeiloa i atua i le whaatasi mai o sunga ia so e pasi an koko toma
ua saunua whaafeilo ai mai, whaafitai. Ia le ngata i lea o le whaatalofa ia Catherine Katerina Brunt, talofa lava, Kathy, ia le saunuanga whaafeilo ai mai foi, ia ma whaamanuianga whaafitai lava anga le leile atua i whaiva o le nei aso, walo so i fuanga due. Whaafeilo ai atu foi le uso ia cabin e timani, whaape foi le whaatismai o puava a le fosio, talofa lava. Le o lo o whaonga ina mai le suafa uso Samoa, ia o lo o a fion papa au i tauranga New Zealand, talofa lava, ma lo se fua Manuia o whaatasi mai foi ta whaonga fua limba. Ia, ma lo se fua Manuia ia te uto umalava, pe o na uta ua uto suafa e ua manto mawantu i lungo o Facebook Live, lo uto mafuta mai, whaatasi e mai lanto i lungo le YouTube, ia, whaafeilo ia tuai le ngang whaalolo ia te uto umalava. Pe foi ona whaatalofa atu ia Setu moe Fai'oa, talofa lava Setu. Ia, malolo so i fua Manuia. Le pese o la taina atu mo o tau, whanau tele ai sa mātou whaafeilo ai ma sa mātou tala e au alofa atu ai mo o tau umalava ua whaatasimai i le nei vaenga o le aso. Sima le whaafonga. Suasua
2 minute te ai nei le tūlai ono, ia, o le nasa au tau whaafonga mai, o le pese, ia whatu a auta i le asoto na ina se imawai atu nei. Pese ntusia i le sitasi fo o tama pese matua o lo tātua tunu. Whitalainga ia sa ngala whae te manu. Ia, a tonua, ia i fo inisi na maua mai, la mātou tau mawhainga i le asoto na ia, sa tā laiva tua ia i lunga nei. Ia le nāla wa i lunga o le YouTube. Ia, e toe whaafonga le iai, ia mamau ai le manino i tūlanga e pe una iai, ia whaatunga fo i al sunga ia sangala whae te manu. E whaatalo whaatu i le whaatasi mai o le sunga ia tuna mi Nati Roberts, ia o lo mafuta mai Utah, talo whalaba tuna, ma lol soi fua Manuia. Whaafitai le whaatasi mai le ngata i leo, le whaafeiloa ia tu ia se rona muna, teine o le moripula, ia, nai teine te mita ai o sia ui tu malo, pengital pa ia o sa tu mafono malala tau o la inga malosi, ia, talo whalaba se rona, malo soi fua Manuia, whaafitai le tua, ia le nai mawalunga leo ina o le masina, i le soi fua Manuia, alofa tele atu, o hana matautia, ia o se tasi fo tausala o le au nanga talofa lava o hana malo le folau le nei aso ia e whaafeilo ia tufo ia ngasu po ngasu lau tafi tautala aso ngasu ia o lo mahuta mai i uta talofa lava ngasu malo le soifua Manuia e le nganta i lea ia o whaafeilo ia tufo ia i se tasi fo i o tamaitai o le administration o le tausala fifia kolopu ia se tasi fo i o tamaitai whaasala lau au nanga fo i a pe o na mātou ngā lurua atu ai ia nisi fo i whalewa lesi o lo i le atu nuu o lo a fio mpapa au ma lala ta iai tu la fale ta tu nuu anga vale ta lofa ma lo soi fo Manuia ia le fo i lau feilo i mai ia whaaftai atu ia te utou malama na sa unua whaafeilo i mai ia o le nganga fo ina ia i mātou au haftai setu mo Fai'oa i le whaalinga mātango fie pe ona e whaailoa mai ia ele i umana o mātou whaalongolongo ia ona ua tapena le whaamoemoe pe ona ua mātou ngā lulua atu nei le o tātou mafutai ia e whaaftai o lo whaapea mai sunga ia setu mo Fai'oa. Latest news updates from Samoa ua filifilia le sao whaapito. E whai mataitai o le fast. Sui taitai la aulia le mani toa. Ia. Tātou o pongi whaatasi le maenga ua filifilia le tātou ainga i Samoa. Ia tusa i fo i o le lātou whaatautenga. Ma fuafuanga whaata oto. Ia anga i atu i le taimi o le whainga pālota. Ia. Vi ia le tua ia tō whinga wa iai. So o le vale tālo whalama, mā lolo soi fua Manuia so o. Ia, o lea ua 5 minute te ainei le tūlai ono. Ia, matu fo seisi whaafifianga. Ia tātou te fia ati le pe nei teme. Mayo
Ia, lo moni atu pea walo tō whita whanga Samoa, whawhiwhianga whai peso I whiloi. O leo o tūlai mai tātou taimi o se 4 minute o te ainele tūlai ono. E whawhelo e tūleanga whaaloalo, I le whatismai o le whianga I ali male manu, leilani, paepaenga, talofa lava, haijif. Ia, tonu o te awha ilo pisi o ngā ruenga ma whiau wha le tala le lei I le niwa I tau o tātou wheloa I le anga le lei o le tua. Hei whafte tele a o le nei manuia, le nai tu o le ainga, ia, o le whaatasi mai fo I moli atu I le nganga whaftai, ia, aro lo whatele atu I maa ua I nei. E langa tele, ia, o le whawheloa e tu se o tō whine le maa futa mai au ki lani, ia, ia, sauwha inga Andrew. Malia sise o te mawhanawhana ui e lo suafa na tātou ola whatasi ai mai lo tātou ainga ma lo tātou nu. E tati e iau tō suafa whakiwi, ia, ia te utou I nā tau te tau ave ai fōa, ai malia, ia, o te masani lama ui se o suafa na e pāptiso ma e soi fōa mai ei, whaftai sa whainga, I le whatasi mai, ia, alo whatele atu ia te oe ma, le ainga ma se o lo whanau, ia tēnā ni whao lau talenga o se o tātou ainga I le nai tūlangi. E whape whao na whawhiloa ia tu ia so o le vale, peo lili tei tai teni, tai teri, ma lolo se fua Manuia. Whaftai le o lo whao le tu o lo maa walunga pēle au ino le masina I lo tō soi fua, tātou whailoa ia le o nanga le si whonga le tai a whao, ia e le neia tunu ma mau mai mauto. Talofa lava. Whaftai tele lava e le whatasi mai. O tātou iai pēr le nei vāenga o le tau tua al si whonga le tai a whao le nei aso. Ia le mana tōlo tū mau pēr le māla malama o whanga mana lo tātou tua I o tau tūlangi Samoa, New Zealand, ma Australia. O lea ua la lafo a tātou le pōng sāi lo mātou tūlangi nei ua leo toi mamau ai afa le ono, leo sfuma le tolu minute te ainele tu lai ono. Ia, ai, ia le manatu, ia, ua ngā I fo I si ui tau wha mai ai no whi au mga ruenga, ia I nā fo ia tunu olo tau a film sa I le malo ai mpapa au ai. A le ngā wha aftai lo tau whatasi mai, ia, vi I ai lo tātou tua. Malo ohana. E ua kele le ngei I mau ingoa ua ko whainga ngai kai. Ai whaaftai. I oi. Ma whana atu ai fōi la ma tautala atu I nei. Ali o ainga a per amo leo whale tangoa I talofa lava. Tama o le whauula. Ma lor soi fua. Whaaftai tele lava I le whaatasi mai. Ma lor soi fua lau sunga le tofi. Ma eu le tele o musika o vi inga o le fast. Ma lo ia I la tau I tā leni whātu pese. Oso a le mea le whaasa. Ma lo fast. Ia, I oi. Moni le lei. O le winga leo lo tātu atunu. O le fatu o ni e tu whaatasi manatu ma mawhauwhaunga, tu iei ma le whati, o na pese lolea. Leanga o tātou tangata pe pese. Pe iloa nota pe le iloa. E tā le nia lama o tātou tangata. E le pe o neia tunu se ilonga e a onga le le iei, whato a mapuna e lea. Ai a whaifo I e soifuane se si e iei le tā le ni pese. E na naua o na mātua e ave ia o ina isa o ngā musika. Whalau tele ai. Tātou la saim o ele ai. A maka mai a il fasila au vole kafua lea fiol saka ma. Ia, mai asina fasila au tau umi vole ma pese a inga. Pe punga le saka ua pe le afi alai. Na le musikal ka mai kisa. O ina lai na fofoa mai e le tale ni pese a leisi. Ia, ai moni le leia. A wha Sofia fo ila langona ma manatu I se mea ua le lei. O inala e tusi hei pese. Pe fia lava le mau pese,
Ai pauare mea, i le langona o le tangata whatu pese. Ia pa i ane o na mawhauwhaunga i se mea le lei ua tupu. Tātou mawhauwhau i le oti o le maliu o le tamaitai o Diana. Ia e maliu mai Diana i perkangia e whakunga vi ia tamba pepesia Samoa. E makaukia. Leanga o le soifua leo tātou tangata. E whaangai e tia lo i langona. Fia pe whanonua. Tusi le pese. Fusuanga foi a David tua le isi. Fusuanga, lena fusua ima Lennox Lewis i le fusi o le laulangi. Le isi le nā teimi na matua i te le ia le mauvi. Ia le foi la ua i le nei wha moe. Ia. O i tātou te iloa i. Lena nau o le loto o le tangata. Ina ia se swinga o le whainga malo. O na waila, o fiu, o le lavale o ono i le polonga. Ai mise o upu wha luma. Ia, tūra i mai lola le vaenga wha upu whaifau lea. E pia fōlinga mai ua pipi i te isi mai i manatu malangona oi o tangata o le atunu. O le langolango la le uape. E maali e fo ila le saunua ngāri o ainga. Ia. E ma eu le tele o musika o vi inga le fast. E le se lea maua tātou maua le nei a fiafi mai ali o ai. Ai o tūlanga nā i euna po nei. Ma nei aso. Whaaftai tele la mai le. Mafta mai ali o ainga e tēnane fo i. Ia. O le fina ngalo matangu fie pe una u tātou whasoa i nei le nei teimi. So marwhetu menu te i nei le tūlai ono. Ia se i toi whaafonga mai fo i lai le isi peselea. That she won't come back to stay, that she don't
mole atu pea, tātou pespesenga. Le ni vaenga o le tātou mafutanga, tēnā le whai o le whianga iai ma le tautua le siufonga o le tai au fau. Whawhailoa e atu ia Faith pa Paul Murray, o lo whaatasi mai, whaaftei lama Faith i le whailoa i mai. Ia, Manuia tele fo ia le whianga iai ma tiuteo le ne yaso. Whapewhai o na whaatalo whaatu ia paunga paito o lo whaawhailoa i mai foi, mo le atu le nganga whaaftai. Ia Manuia foi lau fionga ma fuafuanga foi o lo la masi ia i le ni vaenga o le aso. Ua mafuta mai tama o le puni ala maa le songa ia pira pe teru. Ia, maa lor soifua Manuia brother. Whaaftai le atua o le nae Manuia lo soifua ma le ainga. Ia, le nganga fie ina ufa tasi mai mo le atua le nganga whaaftai. Ia lo whatele atu fo i atua leo so. E le ngata leo le whaafeiloa i atu i le tamaita i a tala Bailey. Talo whalama tala maa lor soifua Manuia. Ia, e le manatu ua whai uina fo i leanga le leo le atua, whi au fo i o le nei aso ma tiu te sa whianga iai. Ia, whaaftai tele la mai le whaatasi mai. Ia o le aso so o i lola ma le pesele neina, talsanga ina sesi fo o le tātou au mafuta. Isi mena le whaafonga i a mauto tasi. Wanna
Tono nau family ino fa fonga tuna tu sai foi fa fianga le tama o le lamus oi mauto tasi asuao pe ona e talo sangaina e tenane vole fa fonga le tunu le nei baenga o le tautua al si fonga le tai fo luas ful moreva minute o to on nai se kone ona afa le o le tulai ono fa talo fatu fatas meso to finile mai New Zealand au kilani New Zealand talo falaba te pora malo fa te tele la bele mafuta mai ya ang le tu e fa Manuia I fo fanga le afenga I molini vai aso le aso lulu o to le afala to vai aso yo halo fa tele atu fa tasi mai fo to mai ta ya le carpet talo falaba le kamalo so I fo Manuia ye le manatu ya o le isile nei au o le ainga o ngā lue ina foi wha moe Utah ia leo whelo I mai ia whatasi e mana onga mana tālo sanga ia e fia whaafafonga I pesanga foi le li o bania to loa ua le lei o le tono le ua tapena e tuila epa ia e whaafelo e te foi a vaiu o lo fatasi mai tano falama mai malo so fo Manuia aftai le tu o le nai Manuia le so fua o ma futa mai voltina o le ainga ia fa aftai te la lo sai le o fa ma fana foi ia aftai le fatasi mai o lo o tu mau pe fa fianga tu mai ta o le tau sala fia klopo ia malo le sau noa malo sa tanga ese ua whaadiali malo whaaftai whatalo whaatwoi la fionga tui whase sina fia feang ia I malo whaaftai tele a fia le whatasi mai ia o tato iai pele nei vai tau ua o le epe e mata lua le se unga o mea I lo tato soifua ma le ola e pe o ni mea te tele I o tātou manatu le nei vai tau. Me se lao tātou whamanatuina o le whase fulu aso na whaapua ngā tia I le ti Apollo. I le soifua ma le tau mawhai o le tātou ke riso manu malo I le amatanga o lana ngā luenga whaola, lana misiona. Le lai pe on fa ingoa ina I le kalesia kersiano o le maitau o le leni, o le lent.
o le teimi o pōponga o le li whaola tātou te mawhau ai I ona whaau sosonga. Fast food waso. Ia. E pei e masani ai o le nei mai tau. A whaina whaafitia e le li awa o le upumoni a. O le fast food waso ia e peo na o au inai tātou. E le tau mawha whaatasi le li. Se mea ai, po se mai. Sa tu ina tu ato toalo na loto. E mafuta e ilona tama. E wha malo si au. Wha mawhana mai. A o whi awe hai le ti apolo I no fuanga ese pe ono tātou māuona wha o so inai. Ia e wha pēnā fo ila I le soi fuanga o le tangata. E pei o le vai taule nei tātou te give up pai. Ini mea sa o tātou masani ai ona whai. Ia se o tātou wha aonge onge ai. Mai I mo aso e fast food. Ia, o le ua whilo I mai tala peili, whaaftai tele a tala, tu sai wha usau nuanga whilo I mai ua mātango fie. Ia wha manuianga fo I le ngata I te oe tala. Ia a o le lau te lenga wha o sa mua o mafuta mai le nei e fiafi. Ia utou wha manuianga, whaaftai. Ia sautua lasi fo I le tua na wha manuianga ia te utou. Tālu le nei mafutanga mātango fie. Ia ma le tātou alala whanga I le nei pō. Pia lao na talatala noa atu I mea whai o lo tutupu I le nei mai tau. Ia, ai a tātou manatu le tātou atunu I Samoa. Ia. E pe e matau tia fo le sa uniu ninga o le nei whainga pālota ua 40 mai o le atupu. E le whapea mua le whainga malo Samoa talu lona tuto tasi le matulua. Ono lua. Nei o se temi mua le nei ua a fia tuai tangata toi au tangata uma. E le ngata o Samoa I tutono Samoa la baia. A o Samoa o lo ai tau malele. Samoa lo no pia I mawhifio e sa ili malo I atunu ese o le laro langi nei. Io e awa o le memonia. Ia. E le o toi po se lilo. E le o toi po male. I tūlanga o ngaonga o lo I ailo tātou atunu ui nei vai tau. Talu mai lava le fase furu tau sanga na o tātou malanga whaatasi mai ai ma I lalo le taita inga ale pale mia le wa ma le pale mene le wa whaata apea tu nei. Ia. O le hawa e pina amata mai o le lei. Saulava o whaale lei. Ia o mai le ni vai tau o matua manongi le lei. Io e. Ia. E pei lau te whaatu sai nai le fase furu tau sanga leo le taita inga le HRPP. I le fase furu aso popo ngā ole. Whitau I le leia, whai numera, e uina ese ia ona taimi. Ia ale numera fase furu ale nai ai. Ia. Na iele swinga o le fase furu o popo ngā ole whaola. Na tua le lei. Tua le lei lea. O le ale mafuanga wa mafuaio na whaile tala so e foina na tua le lei. Leanga e le ito I lalo lo tātou ori whaola I ona poponga. Na mātila lava no la māloa iai. Ia satani mana whao sosonga. Ma ina foi lana a mata le lei ai le lana misiona. Se ia tau lava e le whai unga. O tātou maua ai le lenga a toa. E ui ai no tātou whanau noa. Leanga o tātou maua le tala na whaapolonga ina. Saua ina. Nei ua ina maliu. A olona toi tū manu malo o le maloa ia I le nā o le tua malo nalo Yesu Keriso. Ia I le nei misiona whaaola mo I tātou.
Ia o le fo ila wei song request le ua mau atu pese tau wow brothers le alofa moni. Okay Bill. Ia o le a tapena i lo tātou aiti tūlanga lea. Ia o vangalana ai a fuala iai i le tau mawhai mai a le foi vaenga wha upwhai wa tūla i mai le teimile nei ma lo lātou ma le manu lauti a to e ta ui umai vaenga ese o te pena i lo lātou wha moe. O le lavea ina, o le wha sao ina, o le atunu mai pōpō ngā e aua ina o i heile atunu. Awa a whapea e malo losi ia le alanga le atunu ua tātou langona whaatasi nei aso ma mātauina ia winga o mea o lo tutupu mai. Ma le upuale nā o mo te tau na Jesus winga e le whainga malo. Ia. A tonu o le a tau fo i se taunu unga le lei. E pei fo i o na whaai o Manuia ina pōpō ngā o Yesu i le fast food waso. E te tau fo i la o na whaai o le Manuia le pōpō ngā o sa moa mai le fast food tau sanga. O na whasok tai ai lo leo mea. Ia e tātou te talo pea, whanau no Manuia i le manu i le tua. Ia ina ia tōse ai le lei o tā penanga. Ia pi o na iai wha moe ngā vaenga wha upwhai. O le wha tutua i le tua sa mo tas. E pei o na lalanga mai ei nei manatu o le au whātu pese le atunu. Whatu iei ni vi. Ia. Whaftai tele lama i a tau uso mtua whawhine. Ia o le pa ia o sa mo o lo mawhita mai o tau uso tau whawhine atu lo tau pa ia. O na o tau sa unuanga e pei o na mahu atu. Ia o lea o le a momoli atu le pese lea pe on tal sanga ina ia e le tumaita ia leka mai uta se me fafo. Humble beginnings.
always be your home forever. Samoa, let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa no watu pele lo. Be feo le ni ke lo be te mo na ina ile nei fatu. Ya e mana tua upu o tatu tua. Se fai mai e lo le tamale I lana tu. O lana savani, malana tau. Ia le fatua o ia lo fai so se tangata. Ia aua ni tanmia lau whaaloala. Ile suma lio leo langa le ni. Ma ia mana tua, ia whaamua mua le tua I leo matato te whai. Awa pe e te le toi fo I mai I lo whanua lana lau au. Ia aua ni ngalo. O oe o le Samoa moni. Tūlai mai tātou taimi to se furu ma le 5 minute ia o na tāne o le tūlai fitu. Whoringa mai ua tau tele mai fwoi o tātou pese mole mana o le ni taimi o le tau Suasua atu o tātou purkalame. Ia ai le mwhai lava on tu ua ia le anganga e fia whatau nuina pea au tau whinangalo. E whawhailoa e atu e le whatasi mai o sunga ya se ruka tili ia talo whanama se ruka malo se fo Manuia e le ngatai lea o le whatasi mai fo sunga ya per amo mai vala ia sawa ma le request o le lei o le ata pena e va pe fo on fa whailoa ia tu whatasi mai o tupe misi fa muina talo whanama tupe malo se fo Manuia whaftai luto whatasi mai o tūlanga o le tātou porkalame masani, porkalame o le anganu. E pe o na tapena I ai mo le nei aso. Ia, si o tātou mawhau whau ai I le isi vaenga tā ua o le soifuanga o tātou atunu o Samoa mo na tangata. O manu e tō. O le wha moe le nā po le au tū le nā o le tātou porkalame le nei po. O manu e tō. A toi wha lau tele I le wha fonga anga. O rono winga. O ni wha manuianga ua tō I se tangata. E le o le tō fo I lea I le vā o le orungari. I le wha tasinga le tane ma le whawhine. Ia po se tō fo I lea o se pala ua ma losi le pawa o le mafu e ua pa uai ma palasi I lalo, ngoto I lalo. Ta ule na o le tō. Ia a o wha manuianga wha anu tātua tunu. E ofo ina mo se tangata.
e taula le na o le tō. E mwhai on tātou whaonga ina le upu i le tō maanga. Ia, o le totoma. Na totoma mai, stoi ina masilo matua, i se tōnga. Mōro la whana me lame. Ia. Ai, e foi manatu e pe o manatu ai i le upu lea o ngalo ia tau. Ia, moni tuna, ia o ti munga ua tō, ua kōki munga, rona winga o se mea ua palasi mai i se mea maua mo i tātou. Ia. Ole, e nai manatu ia no maua atu nei lungole. E whapea, nai e se o sofo ina whapea, mai nai musika se tau tūle ia tuile po. Ia e pe ole nai e tau sua atu e ohana, e ole so nga kūle ia. Ai, ia le fo ila ua saule pese mole mana o vaiu, i oe. Ia, ole a tau wha soa atu a dato pese mole mana o, ia e to vā ia tātou porkalame. O ia la se pese mole mana o e umal tātou porkalame le i o iai le mātou tua ia wha malulu atu. Le anga e le o se porkalame o pese mole mana. Porkalame tala noa i mea a noa tātou te maua ise le sona mo le lumanai. Ia. O le upula leo tūlei. O mana tuai le saunoanga a le i Fai'oa o le e whakasā o le taua le Fai'oanga. Tono le nasi le Fai'oa. Na ia whaiale loto e tapuni ai ia ngā luenga fo ia le palimene o le malo. Ila na paia inga o le whata ape atu nei, o lona winga ua le aia manitofi, le aise pale mia, le aini minista, le aini whaipule, ua, ia, whaia o iaini mea o whaonga ina pe nei taimi ia au le taaleanga le ngōle meranga. Ia, o le upulana whaonga ina i le launga, o lana tala whaatusa fo i lea, wa o le matua o le launga, o te le lope no tau whaafafonga le iai mo tau mātawina, mataofi. O le whaapunga o le matua o le launga. O le o onga fo i le tuspaia. Mo le tangatanga lue. Pe whamaoni, pe le whamaoni. Ia o le upule nai te taua iana, o oifoi o tātou loto. So tātou whamaoni, ia pe sa tātou le whamaoni fo. Ia o tātou o mole atua ile atua o tātou mana onga. Wa o le matua le nā la unga le Fai'oa. E uta. E whapea. Uma o na o tātou whaia se ngā luenga. O na o tātou whapea ane lea. O i tātou lama au na leanga. Ia o na whailo leo le tala whaatusa. Le sunga le Fai'oa. E i se tangata na whailana miti. E oso atu i whawholo na whale o tu umaile le matelea. Ia ma le whatonunga la mai le atua. E alu e tūlei. Ia. Ion whairo le mga luenga leli. Ma la mani le tae au e moila. Tūlei. Wa whiua leli e tūlei. E le minoi le maa. Ia ona fisili mai lo leo le atua. Wa le tūlei ingo le maa. Ai whapea le tala ala na sunga le. O whiua e tūlei le maa e le minoi. E mai le talia le atua na ave. O te le whai atu e tūlei wha minoi. No whai atu e tūlei. Ia. Alu e tūlei. Ia o whai ala mapi o whai mga aluenga ma mawhaleli. E wha tonu role. Alu lai tilo le wha ata. Pe wha pe i. Ia o fōringa. Ia. Ona wha pe nā leo na whai. Te tala le off. Tilo atu.
wa matau na la popo o na tau au, o na maso, o lona fata. Ia na whapea tu lolo le maila o le na ue o ina tono ano e le ngatala o fafo. Tu le ina ia mingoi fafo. Ai silsila ona e tu le ia o e to tonu ia te oe. Ia o le mana ia la na o le o onga. E pe ia e wha ata fo le nale le tala wha atusa a le whaife au. Ale me monia o le matango fio si nā tala. Patalo fatu le fatas mai foi o nisi o le atunu. Ya, le mata watu. O EM Sauvao. Alo fa pe mai Setu tu lou le suafa. Maloso. Fata u toi va ai lea. Leisi kama Colin Blue. Kamiki o le CCWS. Alo fatu le o voli le pusipoa. Talo fai. Ya. Whawhetai EM, ia atonu o le mawhailan o mau o telepo o hoi le wha umino lo suafa le angai. O le nai initial mai, ia ai lea whaina. O le mesili au o maa whanawhana foi, ia ua wheiloa i foi manisi sa mafuta ma whelata i taimi o talavou le o langa. Lo soi fua EM, ia whapea foi sia uola i taimi o le ola o au ina ina no po. Ia, e pe ia la si tau wha umapena i langona mana i manatu ia. I mea o lo tutupu mai i lo tātou soifua ma le ola le nei mai tau. Le ngata la o le tātou iai pea i taimi o popo ngā o lo tātou keriso. Ia a o lo tātou iai fo i le vai tau le nei o le tapenanga o le pa lo te tele o le tātou whinga malo. Ia, e whawhelo i atu i le whatasi mai o fui amai lili e sekia. Ma lo se fua Manuia i lau fionga. Whawhtai le whatasi mai. Ia, le fo i laua mafuta mai se o nephew lea. Tala lau fai, tala la fai toma a mosa. Talo fai. O a mai se o usotala. Io e alo fatele atu il toi ina. Ai a Manuia le tau mwhainga fo i matwha moe pe o nalo atu iai. Ia ai whaftai le wheilo i mai, whaftai fo i whatasi mai. Whape fo i on whawheilo i atu ia whapli o. Ma lo so i fo Manuia, ia whaftai le whatasi mai. E le ngatala o me te tele ia. A tato manatu fo i le isi vaenga tele au atua nei le tausanga talu na lofi ai tato. O le wha mai fo i lea. E ui ai no ua a matao na salalau fo i le vaccine. E pe iau lo wha pole pe la fo i nisi. Mata watu i manatu nisi tangata e maa salo i le tui. Te le iloa i nisi au tunu o tautala au ia o le nei au tunu o mātou whai malo i ai. Leanga na iaina i tangata fo ina maali liu wai le vaccine le nei. Ia, e le tasi fo i se company ia ma vaenga o soifua malolo ina le health department na le nei au tunu. Ia o lo whaatino ai le dosing o le vaccine le nei. Ai e ui ala ina ua whapena le ia e pise i e le o mai loa ana nafi fo ina utau ai i le tautalanga le tangata o lo ta ua o le fo mai o lo whaatumutumu ia iso suenga wha mai le ni atunu le tangata e suafa ia Dr. Fauci. E whaapea o na langona talo sia ai o atu ia mati lua se furu ma le ono o le lua se furu ma le lua ua te ale mai lusi o le COVID-19. O lona wingala. A le ai e whaloa kua kakou i le netausanga atoa. Ia, ai tātou nofta talo pea i le tua. Ia ale
o le tua e tau ao na o tātou tau mawhai e te e ai mai tātou le wha mai. O lo tātou tau usi i la pata inga fo i ma whatonunga. O tu ina mai e le soifua malolo ina. I so se atonu lava. E puti e ia ma tonga vitea ia e le tangata ia lona soifua. A wao le isi avaenga e pito silio na o na osofo ia ngofie e le wha mai ma malo ai. O le tangata e vai lona immune system. Ia. Ai maari e voi la le whamtalanga i la tau na a fia ai. E whapea e oso arkama kaupoloka na mangapa. O le whautuanga la se tasi fo i oso. Le leila na whaamtalaina mai ai mātou sa mātou taltala noa. O le tonga fitina lapta ina i fo i la tau. Aua ni vai e manava. Tu sa lava pe whaalongo atua. Tau le lava le ea. Ia, i e manava pea ma. Tau mawhai e mingoi. Ina i wha mingoi le fatu. Ia mai e te tala le vane le wha fonga anga. E whai mai e whai a. Te ia uto e matala le lei. Ai a vai la i tātou wa e oso altama oso whai ne. I o tātou langs. Ia. E whai mai la. E vai atua e amana manava. Te ia le ua uma whafose. E te tau aona o tātou whaia se ngai oinga. A waile mai loa pe atoa le 5 pe valu pe 2 minute o saule le ambulance e piki oe pe a Fai'oa. A iho o mai la le ambulance ma la tu tong fitinga po se o ke sene fo. A o lo enga lue. Ia. E se a mau. Ia pauala i o tātou whaetet. A wane i misi ia i tātou le face mask. Ia, ma tau siusi fo lea i le mā e pe ona lapta ia i tātou. 6 feet apart. Tātou le sia tātou pesa mo le mana o lea. E pe ona whafonga i nātu o le a whaiama wa i atu ia. A tātou pesa mo le mana o. Ia, le na sa putu mai ana lela. Ia, o le a whasoso atua le tātou iti. Sima le whafong. Pop, ise mea wa fa ngoa. Tot. Fa po ko ba tin. Tani. Pe ia de kenga de ire o ke vai po ka mai. O feo. Feo. Ale ko mai. Ala. Ara ko.
fumoni na o ia ia fusia fana ulo uola ngona levaiva le lo fumoni e o ile oti la vele e o ma atagua Safoa in mai eletua ulo uola ngona levaiva the love for na o iai the love for money na o iai Sola atu ua vai le fatu o italo fai belle le manga me le lo famoni mo ore le umalea Sola atu ua vai le fatu o italo fai belle le manga me le lo famoni mo ore le umalea le lo famoni mo ore le umalea Mai le taimi 5 minute te nei le tūla fitu. Tātou mafuta pēr ma lala i le nei fiafi. Ma le nei pō le tautua lo whare warese le siufonga le tai o whau le nei ai o Long Beach, LA i South California nei. Taimi wha Pasifika lane na ua iai le taimi i le wati o no minute te ai nei le tūla fitu. Io e pi fōringa ele e whainga tāo na o tātou talia i o tātou manatu o hana le tūlanga lea. O nisi a vea ai o lātou ola i le vaccine. Mai e o mai whaia le temi nei. E le o maua se suenga fo mai pe na whape i o na mali liwi o tangata. Le anga o les tangata muli ana na sau i le news wa mariwai. O le tangata wa maua le COVID. O mana whaide test positive. Ia wa nga ina whaitonga fitinga o na aveile i le mea a whai quarantine. Ia ai whailo le tui, whailo na tui. Ele ato se aso ai tau mai o maliu. Pe o le tangata muli ale na ai eina i tangata i tu atu. O te le malamlama i loto atunu, a le tau tala uia i tangata o le ni atunu o malili wai. O whailasi leva wai pe fōringa mai o le te muli a o le ua maliu le tui i le vaccine o se vai tau loto inga o Februari. Ia le ua savalia foilonga tono mati, ia elito e lipotia mai ia. Ia aore me foi whapena, ia.
e leanga ua tele ana le tali tonuina fo ia fale walesi ma fale TV o le nia tunu CNN o le Fox ANS BC tele e ta ua le matou sia matou plestene le ana e na umala na whātausanga o itangia le Democratic Party o fake news e se banganala o se tūlanga whapena leanga e o mai le so o hana mo le pa i o rau whaafonga ia se le poti mai ma ini su e ngā fō mai ua mafua ele malili woni tangata e le to tele ia o le Manuia pe a fua i tala ua i lunga sa whaasalawina i television ma tala ale ni atunu ia waitanga tau malili wai Whawhiloa atu le whatis mai o le whianga atu i loma sebe ki asi fesili. Ia, o le fo lau mau atu lau saunuanga whawhiloa i mai le ni au unanga. Ia, mole atu ele ngang whawhtai malo le soifua Manuia. Ia, e fo ima na isi tamali ia pi whaai umaya sau wao no mau atu whawhiloa i mai. E mole atu ele angang whaaftai. Whaaftai nephew. O le ua mau atu lau whinangalo. Ia ma tūlanga pe o na ia tāpenanga o se o tātou ainga. Ia mole atu ele angang whaaftai fo i. Ia vaenga e pe o na utou iai. Mai atu ia le moringa fo o le whionga le sa whapito i le aso ana nafi na mau atu iata. Ia nisi fo o le tātou i tū sa iai. Ia le ngata ile o tāpenanga foi. Ia awana foi le whaalau teleina pe o lo tātou tofi. I le ngā luenga le atua, whaaftai. Ia o le nā foi la ua mau atu. Ia o sol Manuia na iau tāpenanga foi e tusai o le wha moe. Awa le sa ilia foi o soutou tofi. Ia mō le whono usu lo tātou atunuu. I le nāpaea inga o lo mua ai. Ia ma upu whai o lo tātou malo. Ia tōni Manuia. Wa le alo whaiva e uilan fo ina ese a tātou vaenga o lo. Ia i o tātou langona ma manatu. Ia e le avea ia tūlanga ma me e ma whai o na vane ese ina ai ma o tātou langona ma manatu. Ia o i tātou lava o le tino e tasi. E whaftai tala la whai. O le nā fo iwa mau atu o Manuia ia se uso ia alo whatele atu iai. Whaftai. Ia o le fo ila ua mau atu ia ua 40 whamae a fo ia tāpenanga o le ne iaso i loutou atu no. Whawhiloa e atu ia sina leo. O lo whailoa i mai, mafuta mai, ia whaaftai tele ai le whaatasi mai. O lo o whaapea mai le whenangalo fui awailili e sikia. O le whaamaoni le tausinga o le tūla whano o le COVID mausta ia. I sa o whaanongolongo i le mātou news i utānei. Pe lava o le aso sifulu a perila e te talai mātou si tete ai wha malo sia lava le mask. Ia malo i le saunanga foi ma le sosoan mai le foi vaenga o pe ona e saunua i ai fui availili whaaftai. E whaafeilo e atu le whatasi mai o sao Fai'oa Ioane malo so i fua Manuia whaaftai le a tono o le isi le nā mea a vaiu. Le isi le nā tūlanga te tau aona whae tete i ai. A whapea o lo mai. Se to e ngā mai fo le masani ai. Pe o le toto maualunga. Ua maualunga le toto. Ia po o le suka foi. Ia. O ani mai. Ia te tau aona wa aila ka primary doctor. Pe ua tala whetaui. O ta le vaila au o le COVID-19 i lo tatino i le taimi le pe a whai o le ta te mai.
Mana ia foi le saunoanga le a vai whaftai. Ia, ioi. Ai, ole masalo mia ia e tangata wha ole nia tunu o le li o fausi a. Le anga o lau Manuia mai foi le ingo fausi le ngao sia inga o le virus i Wuhan. Teimi ana mawai le ia polo fesa e to lua i Harvard University. Fatasi e ma tamaiti saina e to tolu. O ila tona o ngā lulue le whaingo formula. Malafo i saina e ngalue ina i le whaunga o le virus. Ia na o inana manua ne a ilunga i le suafa o le lilo fausi. Ai whapela o le nā teimi sa whatupe e ai fo i le tangata lele o Bill Gates ia mea umana. So ai te e ai kangaka e mese lava o le Democratic Party. Ia. Io e pe fo ona whaalia le mana tōlosa. E le o mautonu ale te leo tangata. Ai lo ula tal tonunga. E pe e te tau ai ona o tātou whae te tau aona. Ma se li poti a tātou formai. O le mea sili ana tāua. O le iai o le primary doctor le kangakaia. Ia e alu e wa ai. A mai se wha tonunga. Po ua whetau i a to le malosi o le ta system. Ia male tui le nei o le a whai. O le wha pia mai ia tala. Ua umana whailo tui mua o le COVID-19. Wha sol Manuia e le eise mea o le tino sa whaina. E ti ngala i titi. Ai ua te a foi. Ia wha aftai. Wha aftai i le natu langa ua iai. A wai pe ana e wha alua a tala. E umalole lua ia. Te le ilola pe eise si vaenga o ai a inga. Pe le ale umi o le malosi o le vaila au tono o lonta tino. Ia ona toi eile o se isi fuafuanga e toi tui. O le ase li poti o le vaenga tala e o le na ua mai alo tui. Wa foi. Na misi lo le taimi e tui ai au le asto na ina se ima vai atu nei. Na longo mai au i le tuinga. Ia. Ai o le uke sa aungi uke sa i le kiofo. Ia ua misi. Ia o le mea lai tāua. Ia. E te tāua au na utala noa ila o primary doctor. Ia. Se i whaisei loi longa o lea vaenga. O lo whape mai a whina ngalo ali o ainga. O la o whesili e tu ina atu pe o iei lama se isi le mamalu o le atunu o mana tua ina le saunuanga tupua tama sese le alofi sa whai ia tupuola efi ona ua mana o tupuola efi e te tala le tofi pale mia i le lautele o le atunu o lea ua taunu whai atu efo. Mātongo fia le whesili ioi le anga o le vai tau lea. Ia. Mana tua le fo i Samoa marau fita whaafonga. O tupua tama sese le alofi le tolu. Tolu po le wha. Pia o le wha. Tupua tama sese le alofi le wha. E tau songa le lima tupua le efi. E pia o lata wha longo i eile nā mai tau o te tala vau foi. I tala noanga le au mātutua. E pia i fōringa mai e le whialo whani. E le kera langu le wari. E ita leisi manatu o leisi. E le fia leisi manatu o leisi. E ave ia lo la le whialo whani le tutonu o le maota o le atunu. I tia whau. Ioe. Ia. Ai o le whaafesili ali o ainga. Ia o te lei loa tātou whaatalitali ia. Pe ia se isi o le atunu e na te whaamariaina le fesili. Ia o le memonia ia te au ia. Ia o le kaimi ngā pi e le o mawhalo ta manatu ia mea. O la eka ke kama fo i lea, o la eka kalabou. Malo vale solo i lalo misiluki ma.
ia ma I vea solo I nalo o uru ai. Ia e pe o lata mātau atu ia e wai pe o le lafole na whatuina whitalinga whai a tupola efi. A tūla e mai le tofi pale mia I lona suafa lea tupola efi. E le tai o na o mai le taimina whaahe e ai ai a pāpā o le tui atua. Ia pe o ia lea na te tāla. Ia le awai o tangata eleni suli tautama a inga e au I le tofi pale mia. Awa o le tofi pale mia I pe au na sila fia le wha solonga mai. Ia na o e lava e tau I le ngafa o tama a inga. Ia sa Fai'oa wa I tofi ia. E le ngata o le tofi pale mia. A o le tofi fo I o le whaatumutumunga o le atunu, o le awa o le malo. Ia. Ai. A tonu o le a maua se tali mai se isi o le tātou au mafuta ari o ainga. Ia a le o le nāloa. Ia. A tonu po o le nae te silafia. Ia a soaswani mai e whaalau tele mai. E le lei ale toi la langa mai o mea ua mawai. Ia e whaamanatu mai o tātou waso nei. Ia tātou te ala fuaina ai le lumanai. Ona I tala e au ngā mo le porkalame mai a mātou news. I le neia so mua o tāwhia nei le komisina o leo le whaatau wina o la au mālosi ma pulwhana mai kampani o lo leise neina. Ia o loa whaatau atu. Ato ai ma le tāpunia o le tālonga whana ona o le sauni atu I whainga pālota. Ua tāwhia fo I le tie whaatau o pulwhana I la tō iai la au malosi ua o le staleina masalo whata ato e tala pe a mai pālota e le Fai'oa vesele ese o tātou vaenga wha. Ia, malo, whaaftai. O le a se Italia tua al telefoni lea nephew. Ia ona anga ia tua I lea I lo finangalo e pe ona whaalia tala whai. Tā lofa I lea o lo I lungo le leina sa uno mai. Hello? Ja, so no mai. Ja, haftai lawa. Ia, sa uno o le naua tala atu le leina. Alofa. Tā lofa. No. So no mai. Sa uno mai o le naua tala atu le leina mo lau fionga. Ja. Ja, so talofa so feina. Tā lofa. Alo. Ja, so no mai. Ja. Ja, fia moli atoro faanga. Fa moli prokalame. Aftai, sa uno. Lavla aule sa uno. Mangu taita si o ie. O ai le suafa se to e sa uno tasi mai lo suafa fa mole lava. Lavla au mangu taita si. Oi, kalo fai. Ia. O teine o le moripula. Ia. Whaaftai tele a laula au. Mo lo faanga fo I mori mai le nei por kalame. Ea o le alo fina ngalo o se pese te... Ilo te wala o atu I Cairns, Australia. Oi. Ia. O wale lei o la whapenana whai laula au o se pese te fina ngalo ia I wha lau tele ai o lo faanga pe... Ia, fa mole se pese lava, malo fa lo tele, tu tal no atu si aso. Ia, whaaftai laula au tu sai foi o le whaatasi mai, ia, ai me se foi o lo faanga mori po mai mori nei au nanga, ia, lo fa tele atu si o tatu ainga sa mauntai le nai tulangi. Whaaftai. Whaaftai laula au. Ia, talo whai, ia. O le mawhai ona wāuia e nisi langona ia tu le epa. Ia. Po ngā whea lava e tātou te whitalo loa iai. Ia. Langona lava e le toto ia tūlanga whapea.
Ia wangalo foi no fa manatu atu ia laula au. Ia po o ina maua ia po o fa longo le pese sangala ia wa ngai kanga ka sio mako ai nga sa maunka i voie. Ia ai la faina atono ai au fa fonfonga mai. Ia ole ai se taimi foi ia langa ole fato ato tele wa mafuta mai ia ai na pese tua sangala i le taimi mua fato a te tala le tato pot kalame. Ia ilana pese fou foi o. Ua mahe ona tu ina le YouTube pepe ona iaili ni vai tau. Ole e whape mai tala la whai tu la epa. Ole tu la whono lea ua pasia nei talu mai lea so mua mati. Ua tau fia ai le whatawina o pulufana. Mo ila tau o umia la au malosi. E tu salava po ua mai ona laisene. Ai masalo lamba o fuafuanga mga luenga ale fionga fo komisina o leo male matanga luenga o leo ia ini fa la ve onu tupu mai le taimi o whainga palota le la o tau fia ai le fa tawina o pulfana ia mai o se meu te langolangoina ia uia wa e moni lava i e taimi e fuai o tātu langona ma manatu i tūlanga o loo aria ni mai. Ia mo onga lava ma te talo ina ia awane tā whetoto o tātu ele ni whalavlawe le ma alofia tātu te le fia tau ia i le taimi le. Au se fufuanga lei ia ina ne i le ma whai a e se tasi ona tāu fia ni langona e titi e ane ia ona whataunu uro leo ia vaenga e le fia whaalongo atu iai. Whaftai tala la whai tu sai o lea vaenga mātango fie. Ua le potia mai. Ia. E whaafei loa ia tu il whatasi mai o le sunga ia a pelu tielu. O lo whapea mai le fesili. O le fesili le talaina o le tofi palimia. Sa na o tama a inga sa au le tofi palimia. Whaatule tupola efi e te talo i so se matai, e te tala i so se matai le tofi. A wā o tama a inga, pe palimia pele ai, e tū maupea o nā tō mamalu. Ai au ngā fo ile te tala e whao ngā ile to mai ma le anga wa o isi. Pe o le aunga le nā o le manatu na whai e le palimene, po le fitu tolu, po le fitu whaa. Nea lai maua mai i a pelu tielu le isi vaenga o le paso le tau whaatumu nei. Ai o le fesili a pelu e pe una tu ina mai e ali o a inga. Pe ia se isi e manatua. Pe ia se isi o lo tātua tunu. Ai mise fo i o i tau o lo whaafonga mai. Pe ia se isi o lo o ia manatua ina. Le saunoanga tupua. Tamasese le alofi e leo tupua. Tamasese le alofi le wha. Na whai ia efi. Ina ua te tala la le mele. Ia. Po e manatua le nātu langa a pelu ai pise i o le mau atu i lo finangalo. Ia o le te tala noa mai mea na tutupu i le nāma i tau le fitu tolu po le fitu wha. Ia o le kaimira ngā o lai ka ke lama solo ka ke le anga i sota manatu ia mea. Tāua tele ia lo tātou toe mata i vaenga ia. E pe o na lalanga mai ali o a inga ma apelu. Ia e tātou te malama ai tupulanga fau i nei vai tau. Mō vaenga ia e pe o na ta oto ai le swinga o mea ia. Mai le nā taimi. Ai whaftai apelu e tu sai o le finangalo e pe o na whaalia. E whawhei loa ea tu isi o uso le o le apai. O lo whatasi mai maru fau. Tā lofa le apai. Ma lo so fo Manuia ia masalo au ke le so manga ni ngai mai ka wa le pai ia tate a fa pe a tele ia le mfaiana so ta ia tu la fa tu lo ta etrese singa luanga i ku kalo manga i lu au se fa ia
ai ole fa polea ai fa tele mo fa smayuso ia o la tatu foi le sia tatu pese mo mana o le ia e to vai foi o le tatu maftanga il nefia fi Tula meritato taimi ua tele titi nei le afa o le fitu, toi lua sifuru marawalu minuti o ne tāne o le tula e valu. O lo o moli atupea ia pese mole mana e pe on tal sangaina fo i pa ia o sa mo lo fatasi mai. Tono familieina o le finangalo vaiu e tu sai o le pese na e talo sangaina. Ia
O le whamalulua tu I nisi fo o fina ngalo pe ona momoli mai ia ona ua televave fo I le alo le tātou computer I lunga le ngata o comments wa mai ia o tanga fo I o whaafiafianga ia le lau toe tau mawhai mai ia le tātou IT ia o lo o fina ngalo tala la whai ia o lo anga I lawa le tulafono lea pe ona pasia mai le komisina o leo leo ona le puipuinga o le soifua I ni whanamlawe ono tupu mai o whianga iei lea tunuu ma le whainga pālota o lo ori oli mai ia o le nāla o le o toi whatanga I nai le ngata o pulufana po o tutau ia au ni la au malosi fo e tu se la fo I po oi o le tangata o umana lai sene lau whana po o le la au malosi ia wale o te talaina le whaatawina o ni pulufana I le ni taimi ona o puipuinga ina ia awane ia ini pewhea mani whaale tonu e tutupu mai a walo atu le atunuu ia lana whainga pālota I le masina o aperila whaaftaita la whai o le whinangalo fia o lo whapea mai Pia o le head of state nga o tama a inga. Onga o stadu highest privilege, distinguished families unlike the prime minister. E ese longa stadu spe o le PM, so skang sa mo lava. Pia lava nganga mea whainga lunga. Pia lava. E langa le ua pipi I whaatasi mai le pi mali e mali a. Ia ona tau sasi ai fo ilo la ta faitau so se tangata sa moa lava pe a lava nga me whainga luenga io o le tūlanga le na sa wai taimi o mamai ai a fua le fesili ali o a inga e pe ona tu mai I lo tātou au mafuta I le nei po pe ia se ona ia mana tuaina upu o ia whela whalawha inga I le pāle mene I nāno po. I le taimina suia fo e tupola efi ia le tūlanga leo le pāle mia wa o le Manuia e le na o le de o le malo fia sa iai le tūlanga leo. E whapena fo I mo le tofi pāle mia e na o tangata lama e tau I tama a inga. E le ngata o le malo ia o le pāle mia fo. Ian te tala lai le vai tau o pāle mia tu pole efi. Le lai anga I mail fesili. Pe yeise se o manatua. Ia upu fo ia tamasese tupu, tamasese le alofi le wha. Na lafo ia tupu ola efi le nā vai tau. Ia ai moni le wha alinga fia. E na tama a inga lama. Ona o lo tātou wātunu e amela tātou wha mua ia I lātou fo I e tupunga mai a inga mauarulunga. Mana tua fo I tātou atunu e pe e wha le mauaile upu le o le tupu. Ai tātou te wha alangi ina I lātou o tupu. Ia e pe ave ila tātou wha aloalo. Ia ma tā ua o au. Ia o le vānu no fuaila o pule ma tūmua. E tausi pāpā ia tūmua. E tausi hao ia pule. E pe o upu nāna na whaingoa ina ai o tātou tangata maualulunga I nā ona po. Le ala ua o fiatu ia whainga malo whaatau karasi. Ia ma ua iai loa la swinga o ingoa e whaalangi ai ia ainga maululunga o tātou tanu. Ia, e na o tama ainga, na awe ai hau I tofi na, na I lātou. Aina suia, I le waitau o pāle mia mai tu pōla efi. Ai le sel whenangalo fia, whaaftai. Whaafeloa e atu whatis mai o le tamaita ia mani noa ma tau tia whaasok tau lua fua wā ai. Ma lol soi fua manuia, tu fuina. Se wha mole tu ta ita I lalo mani noa, ia.
o mane fu ilau whaafeilua I mai ki ia waka koe masangi la kiki. Whatalo whātul whatis mai o Nikola Ulu. Whaaftai tele a uso le whatisi mai. Ia ma fina ngalo fo e peona whaalia. O lo whaapea mai a pelu tielu. O tele I maua le saunuanga tupua. Ona e whai ua I New Zealand iskolsipia malo. Sa umi ona whaatala noina mta upe tupola efi. Ai sa le mo ni tala o mea tutupu I sa mo I na aso I New Zealand. E te tau ona mau e wha maunga le palemene. Whaaftai a pelu. Ia, ai tā ua la le isi vaenga le na e toi la langa mai. E pe ia o lo mana tu e au ngā ona manino ma malama I tupu langa o ono pōnei. I mea na tutupu I paia inga ma le whanafo inga o le sailinga o le tō whā ma le uta e mauai se anganga laungu tasia. E whatu ai tū la whono I upu whai o le tātou whainga malo I te whau. Manuia, whaaftai. Ia, whaaftai tuna, tu sai o le whinangalo e peo na whaalia. O le whaapea mai fia, malama le se senga o le head of state mo le PM. E ilo le ia, e le kangaka. E tangata, tauna ave ese le. E ilo le ia e tangata Samoa, le mea e tuai. Ai le whapea na tama a inga e pale, mai kofi wha Prime Minister. I could be wrong, a loka malama I le ese senga o stadusi e lua e alaiunga o whaiaku. O le whaavaiana nana sa wei tatu whainga malo I leono lua fia. Pe head of states pe pale mia, na tama a inga. Le lana maua mai le whinangalo a pelu. To a suia e le se vai tau o le fitu tolu po le fitu wha. Ai le I whapenao na tapena mai lu tātou malo to tasila e matanga. Ia, a le o te tala. Te tala lava, a vele pule I le pale menge. E a fo e au ai so se matai sa moa lava I le tofi pale mia. Muli ane. Ia le o tofi mai le pale mene le au o le malo. Ma ua wha kong kalake fo inga whai. A le mea lai leangai. E le ase sanga marangi malo. E pe e tu utaimi e fo I olo taita ia. Ai e oki a koa e leise taimi li miki o leise taimi wha tapula aina e umai le tautua I lanto o I le palemene wha pena umale ni malo. E fua pau le taimi o le pelestene. Umale wha tausanga koe whai ngā pāno ka kele le akungunge. Lango ina alan te inga mai le wha tausanga umawai. Ion te tūla I fo I le ave leise wha tausanga. Umale le valu tausanga o ko meki ala luese. Ai a whai ai le lango ina I le wha tausanga o lana nofo inga mua. Ia. Wa sui le ispelestene, tai pe ala ona iei, le ni whainga malo I le waitau le nei. E uia ina ua manino ma malama le ngao ia o le pālota le nei atunu ulena te atunu ia November tolu. Ia u maloa le me pio. O le popolenga fo le na o lo iei I le whainga pālota lo tātu atunu ul temi le nei. Te le ale paua o lo tūla I mai le sa tū I foi o le atunu. E whaatino ai se awala whapena e mi milo I le whainga pālota le atunu. Le aua mautala I tūlanga whapena I nisi foi o I tūmalo e le o e misa I tūmalo lo tūla I mai o la tu tofi o lo I le tū o le malo. Le la e pe o na maua. Ia le tūla e whanono ai. O na na whaamatalanga o lo I lunga o le upenga te whailangi. Ai te tau o nā ta mai le mawhawhau. Awa akulang ka whapenga ma wala awa tu le telefoni record. Record le tana noanga. Ia, a ieni tangata e sāwa wali atu. Ia, o le ko fu umama ke le fongi.
Ua ta mamai fu tātou i le teknolosi le whaongainga o devices SS. Pueaka. Ia whaatinga talinga le mai o ni tala e monia o loo o atangia mai ai se papo lenga i me whapena. Ele te tau na fuli e se tali tonunga i me whapea. Ona e na upu. E te tau ana i se ngā ruenga le upu. Ai whaaftai mo whina ngale pe ona mai. Sa le ai se tula whono sa iai e na o tama a inga anga wa a mo le parimia. A o le whawhea no loa i o tamali ina ave ai le wha alolo i tama a inga. Ai na manatu efi. E le leile whaapawhala. Lea na awa i loa tupu ola i le PM. A wā o le temile na. Sa le anga wa tupu ola efi mo le PM. Ono o le tupu ola i le o stam. Ia moni. Le la ua maa watu le tūlanga. E moni le leia. O lona ngafa. E tau le ngafa tau tama a inga. Pe ona se e mai. A le suafa na alua i tutonu al parlemene. Ia. O le suafa o lona a inga tau tama le langi i le ulmoenga. Ia mana tua fo ila. Ia pe wa a veale mamalu o le na fo i suafa tele o le atunu uini ona po. Ai whaftai a pelu e tusai o whamanatu mai fo i o ia mea. O le mesilia ona tāua. Ia, o le toe wa o le fitu toru. Ia, whaisi mamau tele atu tua e li. Ia o ina mawala ngona e tausi usi e ma ave e se interest i e tūlanga. Whaftai. Whawheloa e atu whatas mai o ruta sefo. Tālo whalava. Mafuta mai North Carolina. Carolina malo whaftai. Wa mai malulu ia o tau ruta. Lenga te leo le mafuta mai fo i o se u tausonga leo hele na lo ulu ngā ono. Mai mo mai Tacoma, Washington. Tālo whalava. E whapea fo i o na whawheloa e atu ia Yose la lau. O lo whailoa e mai fo i. Ia malo so i fua Manuia. Paul Asiu, tālo whalava. Malo so i fua Manuia ma le langi ma whaftai lo tau pa ia. I na ua filifilia fo i o tau whinangalo ni au unanga. Ia e a vea ma o tau awhenga fo i le nei taime o le afiafi. Ia o le aso i rola Malaysia tātou pese mo le mana o le nei. Ia a e whaafonga mea o le pese le la tān. Ia o lo suafana iai. Ia o oele na. Si mai la whafu. Tu mai ala oli pinea ita. Sa e whaalea lea i le po masina. E te mana tua i o ufolinga. Ma le amataina o le ne masaninga. A o le ne ua elia ina. Sa tapasai na yo mana onga. Ai i le a faina. E mawalunga lava lo tamau ainga. O tele popole na yo vai vainga. Awala lava na feelinga. Ai ia mana tua o la patainga. E whaamau ni le tangata mativa. Mo ese atu nei a soleanga. Maavatu umatinga o leolanga. Wale toe fia mana tua ina lava. O loo soifua lo ufaa o la tanga.
tele popole nai o vai vainga awala lava na filinga ai ia mana tuala o la patainga e whaamani le tangata mativa mo ese atu nei a soleanga maavatu umatina o leolanga o le toe fia mana tua ina lava o loo soifua lo ufaa o la tanga o le toe fia mana tua ina lava o loo soifua lo ufaa o la tanga Ole nawa sa auto fa photograph fonga through mai there. pe senga foi ali ima tu mai tai pe pese o lo tātua tunu o ia fa no fonga fia foi o to finngalo me se foi o mata upu o ngaonga o lo o fe ngai pe mo le soifua mo somato wola i ni mai tau o le wa tu le mai tātua temi to se fulu mo le tasi minute o Natalia o le tu lai balu fa felo ia tu i nisi foi o le pa i o le tunu o lo o mafuta mai ia tonu foi toi au ngā foi o no mātou toi foi tua ia i la tau wo ma paanga ma au me mai ale ni au unanga le pa i o le tunu o lo fita ta po i mai na o tātou amataina le nei porkalame le nei aso toi fa felo e toi le ngā fa alalo lo to pa ia ta lo falava ma lo so fo Manuia ia le ngata le o tu sa unuanga mātongo fie pe on o to moni mai fa felo e tu fatis mai o to ni se nonna ia fa longo fa tele lava ile fa tasi mai to ni se le ngata le o le sunga ya Erika le alofi ma lo so fo Manuia uso ia le fa pe mai Erika fa malo mol por kalame o te manatu sa ia le fuanga na fa la lili e au le parimia a le o sui ai fa aftai mol por kalame ioi o na pona ia manatu fola ile ia nai ua ina na le ise se lo koi ku malo ngau masalo ang malo si mai o koi ngai va vai e fe kau ile le ia e fa aftai elika mesin le Manuia o se o manatu il filfilinga o palimia e tala fea ngai lama le filifilina o stangata ua lama le ngava i le ata mai o se tai leadership skills malo fa aftai le vangana ftalai chief i oi ina ua fa salafa le tofi wow iai ia matai o le atunu le na suia le vaitauna fitu tolu fitu fa ai ole o tūlanga le nā e te tau ona iai le filifilinga o se tangata ai mana tua fo i la tapunu e ia nisi fo i e tusape le lei ia le tūlanga tau o ina le ni fa ailonga ai a lama le tomai mai a te ia mea lofa le atua e sili atulan ta inga o le atunu i se tofi whapea. Nai lo nise iei ni anga waa whapea. O le winga o lo manatu. A tatu wa ai pāle mia o le atunu una iei. Na amata mai iei. E mo ia na o ngai whafo nisi. E tātou tele i māua tele pe na iei ni o lātou whaelunga te keri. Pāle mia muli nei a lau te iloa e sa whapena. Le fionga to ori to filau e te alsana.
na le lei na o ina ia o onga tau le poto salalau. Ia ai o le tūlanga tōnu ale nana iai. Sa ia te ia le mea lofa le atua e a vea i ma tai le lei. Nā whai lana umi e whai ana tūla i mai. A le nā tōnu a tapono. O le mea na e te tau ona iai. Ia le whai la uto e saude isi pese mo le mana o tau wha maa atua tātou mo tā upu. Ia. E wha whilo e atu ia se lafi pito ai. Wha te tele lamba i le wha tasi mai se lafi. Ia te nane whai o le wha saunuanga wha whilo i mai. O a mai lo tātou motu tele i sa la whai. Nā se tala le tau i le nai tūlangi o le tātou motu. Ia, ai whaaftai tele lama se la whetu sai o le mafta mai ma le saunuanga whaafeilo i mai. Anga le leile atua i fuafuanga tau whaai o le nei aso. Whaaftai. Ia. O lea ua toi ono minute o na tā leo le tūlai malu. Ia, la tātu la leisi pese mone mana o lea e... Wa ne ia wa ia to tato pese pe au na utau tala i te mo mai ele se por kalame o pese mon mana o le ni por kalame ia fai au no le tato fiava mata i male ia ai a toluani nai pese fa pena ia o titalia ia ai au la fo ina tu o manto manatu ia ai fatino le fa alo yo to finangalo ala tato le se tato pese le ia ona so ile ma tato fa linga fa business. I was slowly passing an orphan's home one day. I stopped there for a moment just to watch the children play. A lone boy was standing, and when I asked him why, he turned with eyes that could not see, and he began to cry. I'm nobody's child. I'm nobody's child. Just like a flower, I'm growing wild. No mama's kisses and no daddy's smile. Nobody wants me. I'm nobody's child. People come for children and take them for their own, but they just seem to pass me, and I'm left here all alone. I know they'd like to take me, but when they see I'm blind, they always take some other child, and I'm always left behind. I'm nobody's child. I'm nobody's child. Just like a flower, I'm growing wild. No mama's kisses and no daddy's smile.
wants me. I'm nobody's child. All these people, they come for children, and we take them home for their very own. They always seem to pass this little boy, and he's left there all alone. And I know they'd like to take him. When they see that little boy is blind, they always take some other child, and that little boy is always left behind. I'm nobody's child. I'm nobody's child. Just like a flower, I'm growing wild. No mama's kisses and no daddy's smile. Nobody wants me. I'm nobody's child. Nobody wants me, 'cause I'm nobody's child. Tūle mai tātou temi tā tonu nei lei tūlai valu. Whawhelo e tupea i le pai o le tunu o lo mafta mai. Le whau mafta mai a sunga e tueni. Ia, tālo whalawa e tu maa lol soi fo Manuia. Whaftai le tua o le nae, maa ulunga pēla o ino le masina. Ia, o a mai o tau i Setu. E le mana tu o lo o solonga Manuia mea umaa. Ia, o le au nanga si whonga tai whau, Fai'oa no tau mafuta, Fai'oa no tau whaafonga mai, tātou pepese whaatasi ne pese tātou te whiawhiai, ona o le lango mai nei kampani nei, ia o lo o mātou ngā lulu e whaatasi, ia si mai e le whaafonga. Ia, e whaamalulu atu. O le kampani nā le sunga ia, o lo whaingoina o le Europeus Tuna Canceria Market i le Ayo Long Beach, Pulobat. O lona tua tuse le nā, malu aso, fitu aso le vai aso i te tala inai mai le malu tai au tāpunia i le pō. Ia, o lona tua tuse le nā i lunga o Long Beach, Pulobat, e 5 tasi o. Ia, ma tūlanga umai pe o nau tau mana mia ai e ngau sia i tau mawhalu tātou tunu so se tu ai ngā maenga lawa e mana mia o tālo o whai o tūlanga o tu ai ngā apa tau mawha ese pe o masanielu tātou tunu o pi supo, o pirikaki ia o apa supo keli maenga umawhapenai mwhaiwhai o na whaavelaina ai tau mawha mai la so tofi e tau le asonga fua tūlanga nā a mana mia, ia, malauane le telefoni 5 whawhitu tasi iwa, malu, le Europeo Canceria Market, i le Ayo Long Beach, i lona tua tusine nā i lunga o Long Beach Boulevard, ia ma le 5 Street, o le au nanga e fitu aso, o le mai aso, sunga ia Europeo, o se ali Mexico, ia, ai wha mafuta maua, no nofo ma le
te mai tai mai no tātou motu I salafai. Ia, o loo mātou ngā ruru whātasi malangolango mānosi mai le ni au unanga ua mafuai ona o mātou leo te telepea I utou mau te malawa o te tonu o sā I whi malanga inga maua mai ele ni au unanga ona o le langolango mai o le sunga ia rupi o mwere whatua ia fau. E le tātou wala au rungo le leina e wha a Fai'oa I mwhatalo whātu e le whaatasi mai pea o le atunu e tanane whaos o le tamaita ia mapuni tau mau. Tā lofa o le naua so I fo Manuia ia sau no ia o le naua e loa no I runga le leina se whaasilasilane lo suafa wha mole lava. Ia rasa meo ia ira whainga. Ai. Ia pasalo au e onga siri den ku aku. Ali o ainga. Ole kau pu volare ia. Tam se le lofia va pola e. Ia nga vai kau. Palong lava I fongkanga sa fai. Ia aku ingai dai. I pola e si langa makau. Ire kakalanga o parmia ore me ngaku mare mawalunga o le fionga ia kupua e mai ai kaimio kupua in onga ole anga va o kangaka uma e kakaunga kakala ai ia le foko fingo parmia ia walang sangwanga ere kukusa uma ia kama ainga ia iskama ainga ia vai ere anga va ia ai e mafaiona e kakawonga kakala I mamalo la ku lai o lo ia de oko malaka mai e kusa fo I ko finga ia ore ala nga kakala ia e mongi lava le sangwanga a pedu sao ole anga ole ala konga kala e manga ia fo ile fa kola ko fala inga por et onga o kakala I mamalu la tunu o anga va e a wase lu manga I ka ko ia te kaila onga ole mela ku sa ngolole ole kama inga ia le rofi tu pola ia or ka unga la o ke le lo por ka unga nga le o ka wa ia le upulen ka kala ko inga le o le rofi wa ai de ka mela nga o le a ofi mai ko ngol farie yo ore sa wanga nga ku kam se le rofi ia ole al me na ku pai lo le o whainga paroka. E moa ngar whainga paroka kula I mai lo kua ia ola efi e vea ma pari bia inga ua kakala wa nga malo ia le lapo o le akakala I le mamalo le atunu. E le kofinga o pari bia awa e sa o lele a tikala inga marsawang. O le kofinga le nga o kamainga nga wa iai ka tefo ia le o le malo. Ia alera wa a ver finga o kupua o ngolanga longa ia ma fau e mangia fo ma fau nga mai e kupua ia es onga o e kakala nga I mamalu lo kelo la ku o la ia le poco male marco mai le fo I ko finga pa mia sa olelea a peila o le mea nga le nga sa ngoi la nga fa nga o sa nga akam se le lo kupola ia vai arka mela nga le au fi mai ko ngot faria ala me nga ku o fius ko ingo kupola ko ia e mong ia nga pare bia ia ai sa wa ia o fiu ko ka un fai ko pare bia ia vole ko malo pare bia ia pusala e o la unga fa winga o la opsin o le o ka ngu le sa wanga le kam se le ro le kamela la le mal fari
Ia marifika. Ia ai kulou sa boa I se upu le kau foi a fa pe foi se nganga o le kong ia o ngai mea lava ka ko ke fa so ringia fia o ko manga kui fonkanga ai pe o le kau unga nga le o kau uai sa nganga kam se le lo ia le fika o langa ka bela mal farie ai ia fa marurua ku I se o ia se kala o fare wa sala ia ngai mea fa rie ka ko ma fa moi ai Manuia kere ngia fia ia ora kali aku le kusan mea nga o ia nga fonkanga ia ia ka ko fai madu fai ka pua ia ko nga kai mai la fionga ia sa fa piko ia ko ora ko pare mai ai kai se kama ai ngai kongo palanga mai ala ku ia Manuia kere ngia fia malo fa aftai ni ai ngai tu sai mo lo finangalo ia Manuia tere le fiafi sei foia. Ia. Ole na ua toi Suasua mai lama le fionga ia li o ainga. Ia tu sai o lana whaafesili. Ia ona o le tūlanga moni lava. Ia o te le tae foio I finangalo o le pa ia o Samoa o whaafionga mafuta mai. Ia ai ia te au lava ia o lo usa wha ia tu o le uru po orea. Ia, le I o ia I lo uloa I le tūlanga lea, ia ona o le taimi lea tau mai, fitu tolu fitu wha, ia, le o anga I te lele manatu tā ofi ai tūlanga whapea, ia o lona winga ona o lae talavou le, ma tamaititi sia uola I le nā mai tau. Ai, whaaftai mo whinangalo e pe ona whaalia, le foi la ua whaamaunia mai, ia le tūlanga e pe ona utoi apa ai I le toina I le fionga ia li o ainga ia Suasua mai le lawa mai manino I lau tō whaafonga mai ia tūlanga e pe ona iai ia upu foi ma whaalinga o manatu ma le tō whai le nāwa I tau o paia inga o le tātua tunu ia whaawinga ne lambai oi pise I whaisi ma ale upu whaai ua le fionga ia tupua tamasese le lofi le wha ia atonu le a ua a matauna tau mamala mai ia le taunu unga ma le moni o le sai fo ia toi ina I ona po mamai ia mo finangala pe ona whaalia nisi fo o lau mafuta ia moni atu le ngang whaaftai moni ma ato toa lo le lango fo ia le tatu o unanga I utu finangalo whaaftai e tueni e tu sai o Fai'oa I mai foi ia tūlanga pe ona e saunoa iai ia o vi inga o le atua no o lana pule whaasoifua ia te utou I nā ia mai mātou I nei whaaftai ia e Fai'oa ia tu ia rokeni sei lala wesi o lo o mafuta mai ma saunoa mai foi Fai'oa I mai whaaftai rokeni tu sai o Fai'oa I mai Sfun matasi minute te ai nei le tūlai malu. Ia pe ona ia il tātou mta upun nā o le sa afia le Fai'oa pe ona fonga I nātu le taimi o mamai. Ia se o tātou mawhau au wala o le tō ina o wha manuianga wha leanga nuu I tangata o le atu nuu. Ioi. A tonu pe aduadua ia le tātou fefulusa inga o le mata upuria. Ia pe tau mai ai. Se o tātou sa ili pe so tai mai ma tūlanga le pe ua alu e foi le isi afa o tātou porkalame o tātou tal noa iai. Ia ai tātou le isi a tātou peselea. Ia mai alan tātou peselea. Ia on tātou anga ia tulolea I le tātou porkalame o sa afa le Fai'oa.
Wa fianga foi pese pe ona pese atua nei le 5 stars mo lo to fita fa fonga sa mo. Sfur mar fitu minute te nei le tu lai valu. Ia. O e fa malu lua tu nisi fa o fina ngalo pe ona fa alia ona ua alo lava te mai tai o tau sala fifia klopoli ala to fa fianga i o televa me vo ilunga le alu o to fina ngalo le mfai ona o mato fa tawina. Faisila popo o kanga o siva ma sau nuanga te mai tai. Ai pe e tasi se fina ngalo na o tau mātau ina atu. Wo le manatua le suafa. E pe e whoringa e whape mai o tofi uma e mai le atua. Ia. Ioi. Ia ona o le manatua i role o isi vaenga e pe ona ia lela o te meta i vaiu te me le alofa respect and undivided attention for everyone equally. Ia. Faise o le lango-langoina o le upu le vaiu. E te nane foi pa i o le umafuta. E whape o tofi uma mai le atua. A tonu po ua mawai atu ni au ngā tupulanga na moni ai ma tino mai se taunu unga e tātou te lango ina ai i al whaupunga lea. O le ase sila fia i ai vaiu i le pālota Amerika. Na i ele fina ngalo le atua i le unga le pālota. O le mafu angale na o lo utala noa atu se mea lata mai na tupu. O te whapea atu ai ua ule langolawina ia lea fo i moanga ngana. Lea ngau lea ua iloa uma e le lalolangi le ngau i eina e le Democratic Party o le pālota. E fua ina tūla i mai o le plestene le iei nei. Tātou manatu whailai le tofi o le tātou atunu o le tofi palimia. Wa toia masalo wa iloa uma fo i e pili mamoa. Le mafua anga na tūla i mai ai le tamaloa le sa palimia i le tofi palimia. Sila fia uma mai loa e tangata. E leo se fina ngalo le tua. Na whaatonga whalea i ina na whaile mea i le singo le ngase o tau whao le mai ma le maangalo le ngase o le sa avea mpare mia ina ona po. Ia adwa ila singa le vaenga whaupaisa pa ima. Na ila mena tutupu. Na alia li mai ai wale lango ina e mao ta fono. Ia peta iane. Toi whaatula ia e nisi fo i wānu pipisi i ai. Ana le ai la le na. Tono na usila fia ila tono pe ya no vai atu toya pili mamo masana vai o mana mai pili mamo. O ana saunuanga ia na saunua i tono al parliament i tau afianga le na fe opua i fo i mata ita i ole. Vai nga fa opa i ole fa tutu sa mo utasi le e tau anto i fa fo ia. Io o i loa uma. I loa ura langona. E li tofi ina i le atua. A wā o le pā lota e whai le a mio tonu, e whai le mamā, e whai le mea sao, whaatino le mea whina ngalo i le tofi nā mai le atua. A o le ngaoi pe o le ngaoi ina e le Democratic Party o le pā lota Amerika. Tūla i mailo lantou sui. Tūla i mai le a mata i mese. Tūla i mai le a ve seo ngā luenga. E whaita wafe tangata na wheta ngisi wale ini ngā luenga i le vai aso mua o le plestene le tūrai mai ne. Se folo ma le tasi afe i la tau na misia ngā luenga. Ia, la asau tau sila i le tūrai mai au Texas la tau ia e whaiana ia whai unga i Lona State. Le wapolo ina i le kovana o Texas ma le vaenga o tofi maululungo le malo le nastet ia le vaenga au ina ia ina ia leo ina ia le tua oima Mexico ia no whatanga e le ala se fina ngalo e mai le tua
whamalurua tu whai whinangalo langa e tau au na alo e se tātou I manatu ia e leo mea uma whai mai le tua. Ai whaftai mō whinangalo e pe ona whalia. Ia. Lea lai sau sa awa ia tiu na mi I tūlanga lea e pe ona amatu e whai se vai vainga. Ai whaftai mō whinangalo. A o lu ia mo I tātou. A o tātou iai. Ia. Mō le newa I tau o le. Ia le fwoi whapea mai a fia o le kofi mai le akua. Ngā o kangaka o a kongu ngei o ngā o la mālonga whaaku whakio le siango a o Samoa a velo kwa I upu. Mālonga soi fua Manuia Luisa tā lo whalawa. Le nganga whaaftai u tātou mafuta o le nai Manuia. Ia whaaftai tele a mō saunoanga whaafeilua I mai e pei o na iai. E ni a fiafi, whaaftai. Manuia e tō. Manu tō wha le anganu. E whape I o na tino mai. O se vaenga o le anganu o le tautua. Lau le tala noa ala I nisi vaenga o I tūtino o se whainga nuu. Lau a maia le tūlanga o le whaale au manga ma le whaatau le lea. Langa I peia o inae e mātele I ai whaatinonga o le tōino o Manuia I a whaale anu. E iai vaenga o whaatoanga I ona pō umawai. Ona o lo tātua tunu pisa le soifua mai ma malama I le mea o le tupe. Ai pe e loa le tamau a inga o le a inga Samoa e ala I a lātou whaatoanga. O whaatoanga o whuala au aina. E pe fo e le mātele le vaenga. E sa ia iana I pe o pi. O soko, o pele. Ia. Ai pe mātele I whaatoanga tau maumanga. O le niu. Sa tutoe mawai popo. O le koko. O whaatoanga lafu manu. Ia. Pe o ina sa mātele iai. O te tonu la o maumanga o tau le lea uma. E ia la lātou wangana e mawai le upu le o le whaapolopolo. O le whaapolopolo mō se mea le lei. O le upu whaapolopolo e pe o lo o tāo fiofi. O lo o sefe ia ni mea le lei lava e osi ai le taulanga le Samoa. O lo o whaapele iai. E ave ai le sua ale matai o le ainga. A wai le mawhai o na tau mawha. Ia le matai o le ainga I se fuauli. E tau mawha le matai o le ainga. I le talona tutole le. O lono winga o talo o le matawhai. A le ngata ele nā. O ta maitai o le ainga. E leo ta maitai uma. Le sa o ta maitai o le ainga. E fu e le sua. E mua le sua le matai. So o mo le sua le ta maitai o le ainga. Fea ngainga le matai. Ia mani matua tausi o lo iai. E peo ina ave ele wha polo ale taule lea. Ioi. Nei lai na ua sulu ia foi lau whanua o lo tātua tanu I ave malama o le tala le lei na ua. Taunu atu missionare ma wha tala le lei na ilo tātua tanu. O ina lai pe ua sui ai ia le whainga taulanga le taule le ai mele lei. Le anga ia le manatu. E tua le fale tele I le fale o. E tua le fale o I le
I leo mukuka. Ia ma le tūnoa. Ioi. O mea umalaia. E au uma iluma. Il faltele. O nā luatu leo le whainga taulanga mai tua. Aluanga iluma. Ai ina o tau nuu le tala lili. O na whaau popo le Malaysi fale a ngai i aile. O le fale lana nai tā ua i le tautua i ona po umawai. O le fale sili atu. O le fale ilunga atu. Oi. O au na te tofia le atua. Le alai pi wa suia mai ai le sua le na ave le tamai tai o i le whea ngainga le a inga ma le sao le ai. Le maa fuai ona whaalangi e whai whea au po au na o le tala le lei. O whea ngainga. Wha whea ngainga. Ia e mo ia la ua wha au pea ia le tūlanga le na. Ia ai e pe ua masi e sea. Au te Samoa talo whalawa. Malo au te. Ia. Salo atonu e sao la umate. Ia po o au te leo si au te i tanunga manonu. Ia pe a whai sao. Ia a whai le ia tate ia le nei aso. Ai whaaftail whaatasi mai au te. A pelu telu. E ma whai ona sao le mau o tofi uma mai le tua. Pe a whaavae i le mau o le tua e a fua mai e mea uma. Ai ma whai foi ona moni le manatu e leo tofinga uma e mai le tua. Ona o le tangata e ailo na sao le tonga e whai aila na filfilinga. Tofinga la e whai e filfilinga tangata e whainga tā ona aveina i aile mau lea o tofi uma e mai le tua. Ia leo fisosoani mai le sunga le whawhengainga. Sunga le whaiwhi au ia a pelu. Ia e tau whaamawhanawhana mai le tātou upu. Le tātou maulena a mai fo inisi o le atunu. Tā ua le whinangalo. Ia mai i le tatununga e moni lea. Ma alo sa nele le lua. Whaaftai le whaatasi mai. Ia alo whaatu. Ia o vahanga lana. Tuna. Minati. Roberts. Lala wingo le upu le o le pāti whatoloto. Wha mole mole. Wha soa mai pe a se le upu i pei o le upu lea e maua mai le vahanga lea o le whatoanga o lo e sao noa mai ai. Man tua fo tuna e lua ia pāti. O le pāti whataloto. Mo le pāti te vau. Pāti whataloto la. Le aunga i lau tala noa. O ni wha polo polo. O mele lei. O ni mea e pei e aunga i ai le manatu o le tautua. Po le whai whatoanga. Oto mai ai ni mea le lei e whea ngai ma e o loa nga i elan tautua. O le pāti te vau. O le pāti le pei a manatu le upu le na o le te vau. O le tali ale na o le whaamana mara mai nai le. O le pāti la. E leo se pāti voi le tae se musika, vili vili le puaa, te fōri sai ni maa moe, mani moa, mani sosisi, ia, ma whaapa o ai le tālaina o momono fangu apa. E leo le pāti le na. Mana tua whai i ona pō mawai. Sa tofu ale ainga sa moa mala la tō pāti. O le tila o le ti vau. Le fa pupu fa pena o le ti e pe e lona fa uminga na o le lauti. E fai la pe o se pa. O le nala e mawai le upu le na o le pa ti. Ia. O le vaenga la le na. E pe e ta loto ai lo ngā tutonu ni me fa pele pele ma se to anga le lei. Ia au te fa fitai. Tonu o nike pe ona e fesiding ia o na Manuia o lo i Christchurch in New Zealand. Talo fai silo matua. Ia o maua le tala ua maliu vo isi o uso teni au te.
Ia talo fai. Ia lo fa tu lo matua ai mese o tō mai nā. Aftail fa tasi mai. Ia. O le pātila te vau. O le pātila nā e pie te ea le vau. E laina nei oi au tafa o tua oi. O winga na. O le pāti fataloto ai. Pe uina e oto mai me le lei e fa pele pele i le loto o le tautua. O le fai fatoanga. E avei la le sua lona matai. E avei le sua alana whiangainga. E avei le mea tausami ale motua tausi. Awa o lona manatu. E le te tau ona tau mamafa i la tau ia. O loo i luma o le faletele. Ini monoi mea fo i na o le au le tau aloa e whetau i ai. E o whangaina fo i le upo le ai pi o le upo i te tau i na o le au tautua. Le au le ingoa matai. Le lau te lenga o le au ainga. Tauana, tau se sami pe ai la tau i fuauli. O le fuauli la. O le i o le talo e maua mai le uli. Ina ua se i la le talo safa matawhai. Tutupu mai tama le talo. O le lawai le na. Ayo. Ave la le wha manuianga. E tu sai o tu manga la tātou tunu. E ma tau tia upu. Tau tia upu. Se ia malo losi se o kupuke. Whawhetai. O le nei ua tau mai lau tō whainga taulanga o male loto. Ia malo losi o tō pute. Ia su o tō wivi. Se whauta i le loto ia upu. O ia whamanuianga. Ia. Manisia no ano upunga whaaleanga nuu. Ia populane le la le leo sasae. Mātango fie le populane o se sifoma ona manuia. Ia wha oloa tawa ina ai. Wha maro si ai lo tō wanganga tausi ainga. Ia o tō manuia. Upuna. O le tatu tala noa la e winga. O upuia. Awa e ia isi vaenga o le anga nuu sa mua. O le awa toi taula langa mai a Fai'oa o le atu sisifo. Pe o poru masawai. Le mele na e tau le talo mua. Ioe. O le talo mua. O le toanga ua toto. E le mawhai ona e tau mawhaina. I o ma ano ma fua o le toanga a tolea. Ai ave ele whainga taulanga ele nu. Whatalo whātu i le whatasi mai o saute sa polu. Ma loso e Manuia saute. Talo whanlawa. Ia. Whaua pēr le tātou porkalame. O inala. E tupunga mai ei upu ia. Ma lie loa le loto o le pule mamalu ali. Mwhai pule le nuu le lei ato toa. Ia le vaai le talo mua tau le lea. O upu na. Se ia popula ane le la le lei o se sae. Le mātango fio se sifo. Ia tō manu. Ia malo losi o tō wivi. Ia su o tō wivi ma ia malo losi o tō pute. Pa mana mala manga lai titi o le o upu ia. Tala noa i le pute. O le ola o le tangata. E le whapela e whamanuia e le puke le inga ia maloma. Ma malosi. O le loto o le tangata. E se le anoa o upu o toi ina na whatu ai. O upu a orenga ngana na to tongo ane i o tātou lau whanua. E ui ai no ua lualuangia. Ina ua. Iai foi swinga wha ono po nei. Ua iai upu wha peritania. Ua te tau na maua iai se wha Samoa.
Ai upu ai o ngangana Samoa na te tonga ne lava i ona lo whanua. Ei tū maanga sayuta. E tai tutusa le leima. Ma le talo mua le a wha Samoa. A tono ina fo i se fsota inga e whapea. O tātou o tangata mai le nuu lea. Ia a whea kako ke o mai. E lenga o kako fo. E lau te lenga o atunu o le larolangi. Lenga a fua iai. Le ta penga lea o le whana wanoa. Na maina. Lea tātou te ngafa mai ai. A o le whatino ina lao tū maanga. E pi tau te tai whapena. Pi tau fiso tai ina. Ei ai le tū ma le anga le nuu o le atua. E tā ua whapea. Ia. Ale fo e tātou te mafuta ma au na te tofia le atua. Tonu fo o le ai se Suasua ni mai. Mai se whaasaonga pe a whai se wha le tonu o lau tō whaafonga mai se sasi fo i o le porkalami. Ai pe o le te pena ina e le siufonga o le taia fo o le porkalami o le saafi o le Fai'oa i nei mela iti fo ina au i ei le mata i ei. E pe e tai tutusa le winga o le vaenga le o le talo mua Samoa. Ma le vai tau o le paseka lea o le ulua i fua o whaatoanga a sayuta le nupa i o le tua Israelu. O le taula o la latou paseka lea. E ta ua o le Pentekoso. Ina nei whapeane se sifto a whanau mea le upo Pentekoso le temi o le fia ifo le ngangpa i o le tua i noua. Ai le aila a tātou manatu la le whainga paseka. Na polo ina e le tua a o wha polonga ina e ko pito le nu o le tua i nā fo i o na pō. Le na polo a e le tua i na o le atu ua e lana whanau le pō ale nā. Ia whasi se mā mo e le pona. O le toto la e vali aile. E pia ona sila fia le tala malama. O le paseka lale nā. O le vai tau tonua o le amatanga o le leni. Whatino ai. Fast food. E fiso tai ale no me la fast food. A umala le whanga fulu o toi tū ma Yesu. O ina maliu. Ua toi tū manu malo mai na ile e uoti. O na whai tau lo le o aso e lima se fulu e vai. Ma le taimi o le Pentekoso. O le isi foi ngā whai ngā ai, ma le isi nā so wha manatu o Israel, e wha manatu ai. Ia urua i fua o lātou wha ele leanga, o lātou wha toanga. Taula o le Pentekoso. Ai whe tau i ala le, o tonua ele vai tau leo, le aso wha manatu leo Israel o tā ua le Pentekoso. Ma le fio i fo le ngāpa ia. Ioe. O le nā lava la, o le Suasua-ni. O le Suasua-ni mai i lo tātua tua i langi. Le uala mai le nganga pa ia. Na wha pepe i lungo le au soo ma le au apostolo mai. Le au pa ia i nao na po ulua i kerisiano. Peisea i o se laulo whai wafi. Te talai i nā laulo whai o le whanau o le atua. O afu ai o na tautala i ngangana ese. O le ngatala o le whaamanatu ina o lua i fua. O le lau ele ma le ngapa atia o tangata e tuto ia whatoanga. A ua whaao sofia mai ai. Ia o lua i fua. O le anganga e le so i fua o tangata ngā lulu e mō ke riso. So taila ma le ulu ma le talo mua Samoa. A upu na fa Manuia. Ia malo losi o topu. Te fe so tai ma le ola. A fa popo mai la ma le o onga fa kersiano. Fa Manuia i la le tino. Fa tasi ma fa Manuia i la le anga. Wa atoi. Malo losi o ia su o to ivi.
Le upu leo le sua o tō vivi o le upu le tuspaia. A o le wha o ngā ina e toi ina Samoa. E ave ele na wha manuia. Ai sea, la le mafuanga. O le soifuanga lue o le taule le a Samoa. E mā o sia, e mā nua. E se leia solo le tino vane o le whaafonga anga Samoa i mea maai. Vao fili o le vao e whiangai e mga luenga. O le tuia o le vae i le awala i le maa. Ia, tafe le toto. Ai o le upu le whaonga ina e le tuse whata oto. O se upu e fōringa mai e fō i manua. O se upu whafo mai le tuse pa ia ma le awa o ngā Solomona e ala i lana tuse o le whata oto. Ia. O le whape mai o se lalau. O le upu le o le whapolo so i fuina. O te fia fisosoani atuai. O le whapolo o ulu matua po o ulu ai fua. Manuia. Whaftai tele. Le fui laua maua i ilea vaenga o le tato paso. Ia, whaftai ose. Whaftai fisosoani mai. Ioi. A mai la ia a o onga na ale tuspa ia e apalai mai i le e whina ngalo to ina ma la to upo e Manuia ai le tautua. Ese le wa ese la yo na poni e mo o ale tautua fa Samoa moni lava i Manuia e tō mai e na ale upua ai aso nei. E pise ua whaafanga o tangi au upu. Ai lewa ai ange ua whaapenge ele whaikawinga o kaikala. Ia. E le ai e vavea le fia koe, e uma vavea le koe fia fu e aku se sua. E se senga nā waso nei. Whai mai le mau i aso ana mua. Aha e mai le whaiwa o le taule lea. E sa saa i luma o lona matai. Ai aso nei. Ka milo angea le vaivao. E iei le upu. Whaasoa lau foe. Elu inga le nā upu. Le whaasoa lau foe. O i au le whaiva. E le tu o tono zeola. E ko ilunga o le lau o le foe. E sa vali mai ala. Ia ona po ana mua. Maso ua mawai. E putu no fuanga i tutono le ai o le nu. E so tulu i a inga o le nu. E sa wala whapena. Ei, kuri meska miki kia waku ia. Ia e whasua wale viafi. O tō ai runga o le lau o le foi. E o i le whale. O pe koe korunga i mangingi o le eima. Ia. A whea tomo mui foi la ngai whawhinge. O le kula, ai o le soifua na o le tautua le lei. Tautua māta pala. Tautua le whaalongolongo tinga. Tautua le mana mea. O upu na o whaamanuianga. O upu la e whaiale. E ia se singa taulele au nuu. On whapea leo taulelea. A o le teime matua ai, e toanga nei o asesinga nei, po au tia pula. Le isile nā upo mautua o asesinga, o le au tia pula. A hau ina matua, whai ise talo mua i le nuu. A upu nai whaonga ina le au matua e lafo e le whaamanuia. O le ase mātau i. E kerisiano na upu. Ioi. Saua mai awa onga whaale tana le lei. Upu a toi ina. Na ave le whaamanuia. Aulu i tino la o le taule lea. Whaamanuianga ia masavali ai. Awane i masalo salo ai. O i la tau ia saitua.
e au i luma le whaletele. Iwe. Ngase me o le whaleo. I le whaletele. Nanga i whapena. E au i le tauora. E au i le whangota. E a oe le aso. Ai a utai au. E se le so tai upo le tunu. Ai a tātou tu umai ai upo wha manuia. Ia. O manu tō nā le atunu. E le fo i fua le alua. Upo wha manuia ato ina. O le mafu anga fo i lare nā. E tu tupu ane i tangata. Pele i o ine a unga. Ai tofu al tangata ma le mea lofa mai le atua. E nā te tāo fiai. Le ata mai fa le atua. E vea i ma tai o ainga. Tai o nuu. Ia. O e kalesia. O ina tonu ala. E tupunga mai ei. Le upu fa peltania le fa ngaso mai e tausala fia klopo. Leadership skills. Iwe. Ina tonua. Iwe. I le tausu e ani tikeli ni whale aonga. E su e alo tikeli. I lo whai melelei ma lau tautua lelei. Te le tautua pa o. E te le tautua fo i le whapea mai. Na alo a inga ma tangata e te masani ai. Le ai e whaasafua lama i le whanau le atua. Pia no whaamtala atu le whaasoa le na. Whaasoa le tautai maata pala. Whaasoa i le laufoi. E pe o whasota inga na o tū maanga anisi atunu. E tau whasota i mai tātou tū ma tātou wanga ma tātou foi murumuru ngā bebe o lo whaile tātou atunu. E ui ai na tau leiloa o tātou tangata. Ia. Ai e pia tāu fi whapena. O le whenanga lofia, e se ale so malia i le whaalongo i le upu tofi mai le atua. Ma neia mamoni ona o le human rights freedom. Nga kako whanga ngau mai le laulangi o mea lofa ia mai le atua i le tangata ola. O te le whaonga ina la le upu lea istangata ola. Ua whamanuia ina lona o langa. E ma neia la na o le tangata ua oma le tama o ainga. O lona o langa e tautala mai le upu lea. Pe o le tala Sapolu vai e se le mana ia i lanta whaalongo i le whaapea mai a Sapolu. O lona tofi mai le tua. Ia. O le te taloa i le tua e whaamalamala mātili ia vaenga. Ai ese a whinangalo i tūlanga ia. Pe foi ona mai whinangalo sunga ia apelu sunga le whawhenga inga. Ia. E ia le pito e whetau iei, ai mawhai fo ona le whetau i leisi pito. Le anga a luongia lo me whalaulangi, ona le whetau i lo lea. Pea ona o wha ila atu, ia mea onga na tutupu, i tainga atu nuu ia e lua o le larolangi le ona o wha i lo atu e le teime umamai. Ia. O ina o te le whaonga ina ila le upule o le tofi mai le tua. Ai, o tofu sia le whanau o le tua, ma lona tofi na fōa i e le tua. E ala iana me alofa fōa. Ia ai o le a to wāfoi, ma vai le tātou whelo inga, ma le tāndan noanga, ia i se tātou musika o se marwha. Tilo iai, le ewa e se e ti soloa. Aina e alu atu lea e se ainga. O no o fai se lotu ai fai e se tasaminga. Wa e mo le manava na o si toia ina. Le la le ua mate la i. Ina
ai ina sia ai lava o ai mai sa palinga masa pili-pilinga te moni e alama kita e te talanoa e te leiloa mana tola tawalanga no Fai'oa, anu o le mao ua wawao, o lo upito ie tonga whao, ma ato ata oto i fo, o wae pupula male i le po atoa, o fiwo lo tina i lo upa aso moa, o lo fia vi ia, ma lo fia i loa, a ina sia ai lo uingo. Masa pili-pilinga pe moni e alava kita pe te talanoa pe te leiloa mana tole tawalanga no apa ela pi o se pisu pasili o se masike que mai piti o sina sapasui o ni tamato maliki afai lava uatonu lo fina ngalo tapa aipo ipo avane ile malo ta'atua e tele ai le ti apolo te fai sau pepe ole pepe ole po sau ia la ia malolo ta tele via mai atatape se io pese atu ile ea se io pese atu ile ea. O se tasi o whātunga tuai, whionga ia tole whotari timu, ia e pe una usuina e tama o le RSA. O lewa ta automali tātou te mito 5 minute o na tāne o le tūla iwa. Io o lo tātou iei pe le tātou pakalame whananga nuu. Pea o na whasoswan mai nisi fo io sunga ia io elu le upule na o le wha polo polo o lona winga e te wha pele pele i ai o ni mea le lei o ni mea ua e mauti noa e o no osi ai lau whainga taulanga e momoli ai lau vale alofa i se mea ua nau lo loto o le a e mau ai se wha manuianga e lea ngā fo le tautua na nau i le ina ia tō se wha manuianga e whaia malo manatu a tō toa o le alava le taunu unga e taunu iai o lona winga o le nā mea a whaamtala ina e nisi upu o le tautua fia whai mea foila le anga e pe ua whape nā so nei ua le o toe na nau ma tā ua tele i loto o le au tautua ia upu e luai mai nguto o le au mātutua e pe ua whai me whaatilitilo a fo i lea i se me vai atu
o se I mai le tanga, ia, fai tau wha pene, o le tupe. Ia leo le nā, ia o nisi a vaenga o tamau a inga o le tua ua, I a ao se tangata ua, e o fo ia se. Ia mana tu fo lele, e pe e wha pea, e ala ona fai se taulanga ina ia maua se manuia. Ia. Au au na o tātou mafo faulo loto iai. E pe o le mafo angale nā o avatua ai, nai vaenga nai nei aso. Le anga a tātou tuua I tūlanga e pe o na iai o na pōni. Ma le fi taha fo I upu fai o le tātou malo lo iai aso nei. Nase manatu iai. O anga I tūlanga whapene. Mana tua o le tangata whai ngā luenga mō nisi tangata. Awane I lius e se ina ia le manatu whapea. O ia wa avea mataitai. O na whapea lolea. Wa ia te au le pule a totoa. Wa ia te au le pawa. E whaatino ai. Mea o lo ilo uloto. Ai ua tia I mamau, o ia o le tautua mō le whanau o le tua. O ia o le au auna mō tangata uma ina ia o la lelei, soifua manuia. Le ala se tā ua e toe nane na nea ini upu whapea e toe lafua toe ni wha manuianga. A la ua peti a ia, e le na au ia, o lona to'olua, o lana whanau, o tangata e tau I ai, ua pepekia ia I whaamanuianga le atua, na tui nā atu mō lana taita inga, o ia o le au auna ina ia whaasafua. A wale so longa manuia o tangata I mea I la le tino. E toi tatau ia se upu, se ia su se o vivi, ia mawhiki ange ma ia ola o le leilo puke. E toi whetau ia upu whamanuia le atunu. No fear. A wana wha ia ma whai wana manuia. Whai whaalilo lilo e au noa mase mara malama ia o tangata. Mai volai tūlanga ia wa amata ona wha ila mai. E ui aina le pia le alo ia e lau whaalonga mala o mātau upu ia wa mai. E whapea, o le ua ngā lulu e toi ave isi le stala isi tu malo ona ua le aini pālota ai le tu malo lea. Ia e ui aina pia e ti ngā i ele manatu ona ai e te tau aia I la tau ia ua pisa mai. Whao ngā le leile mawhawhau. Whaini mori mau o upu. Awane I alu noa na le upu e alu e tatia le malai na mapalai. Ai a mai ma me whapena e mori mauina ai malangolangoina e le totele le nā mau. O tūlanga la nā yaso nei. Awa ni wha moe Moisesi e whapea e whaavavau sanapuli. Awa ni ngalo ia oe upo le atunu e a oe nei. Ai a utai au. Olona winga. Whai nei au. E si sau le si uso e whai sana ia mea I le si taimi. Ioi. Le isi upo e au le tawola e au le whangota. E te whealua e ama le ola e tu i le I a le tangata le whealua e ma le tau e velo ia. E whaiva. I waina e loa fo I velo le ia. O na e le to e whealua I le ama le ola. A le la e whealua I ma le tau ma te tolu e. Whangota mai le ia. Mea na. A o le whawhatu la au wala le anga. E ngā oi e to I ngā me whapea. O la ese sila whafonga pa ia o le atua. Upua le atunu e tuai ai whai mai. E a wale fio ese. O sua mariere wha aluina.
O sua mariele watu le whane ne e le mo oe le whane ne enga. E le mo i tātou. O mea le atua. Ia vi ia le atua i so se mea. Whetau ia ina awa onga le tuspa ia ma le tua o le whakerisiano. Ia mea le tātou atunu. Muli nei a watu misionari o tātou lawelele. Aina talia loe o tātou tangata. Ata mai ma ngoto i whai o lātou loto, opo le tuspa ia. Se vai so tai ma lātou upuna whawhatu. So tai ma lātou upuna whatu. Ko kai se tau pa ia ina o le atua i ngā luenga toi ina maunga tama ele ioi ni a onga. A olo lātou whātua tua i le atua, olo lātou te tonu i le atua e hala mai manuia. Ne a e o mai ona pōnei. Tō mau le moni, ma le mauaa, ma le longo mālie e ngoto i fo i loto, le tā ua o a lātou upu. Ioi. Upu lea o le peselena, tātou whaalongolongo atua ina, tusi e tole a fua, tali timu. Le upu e whaatatau le tautua. Tautua le anga. Ioi. O tātou mana malama umai upu ma laina taitasi ma vai laina o le fina ngalo o le toi ina na tusi ai le pese. Ioi, le tautua fia i loa. O le tautua so e mea. O le tautua mana e nofo fo lea ma whaadue lue i se ai au nātu tangata. Ai fōa ila ia ia le nganga o satani. Le ata mai e whawhatu ai me leanga. Ua le toi ulu fale iai le malosi o le mana o le nganga pa ia o le tua. Ua na o mawhau ngā whate volo. O nā ta mai ei le whawhatu. Ia. O ilo e aile nei whai ngā pālota. Oli mai. Ina nei so ngia ele whai ngā pālota le ni atunu. Ioi. Ia ai. O le tātou mta upuna o le saafia le Fai'oa ele ni aso. E ia le manatu. Ia o tau tali tonu le lei. Ai mese i tātou ia pe u whaale anu ia tātou tū ma tātou anganu. Le i olo ai filo ai ma le lofa o le atua. I to tonu o tū maanga a Samoa. Ewe. E le whainga tāwho i le whatino ina o whaalawe whaale anganu. E whai mai le upo e se o le fia whaalongo i le se wha Samoa. Ai o tala tū i o upu Samoa lai whai. Kai mai konga. O whea lai wha Manuia i le upu. Sel ka pepelo o ka kukanga ka sole. Au te leilo pepelo mana malama po lai pepelo le whaavaia. Te le fia iai tau tala whai amale ava. Ana le fia wha Samoa na e fia whawhia. Te tau na iai upu whapea. O le ale apa i tū maanga e masani ai. Io, a whapea voi ala whapena. A o tū maanga e masani ai langa nuu. E whai ngō fie ma mau aku ngai lo me o whai aso nei. Ia, ai o e amalo fina ngalo. A o tū maanga o leanga nu o Samoa e kerisiano. E le ono whaamativa ina ai seisi. Pe a whaia e whai le mea moni. Whai le awana moni. E masane ona o lotu le awhaleiva i tai au i lotu kātoliko i muri vai. O lotu ia mātou te lotu whatasi e matupota masase le alofi. Mai a tutu la mai tupo la efi mana tua efi e sa vali a i lalo ele ni se vai. Mana ia e toe moa mai pese ale lau moso oi. Fast food tau sanga taluai. Ia. Malo nix. Ioi. O angana sieli o
o tupola efi na vai taimi o le ae o mai ia pe ona ua pale mai nei aso i papa o le suafa tupua. Ia, ai o la nā le nā tū mala nā ngai masani ai. Se wanga nā foi walu ni atu no mamau. Ia whako a kui foi leo le ufuai mal se vai o ko inga. Ai whaftai nik se tu sai o le sosoin mai. Tā atu le se tātou pese lea. Ia, whaasavali ai le unga o tātou porkalame mal tātou maftanga le neipo. Vale pui pui le tula fono pe a esoria e la tiro alla tausanga o le lua fe male valu la tula fono le fa ava e wa e pepelo aia ua e tale perino fa ava e male tau tonga e tua e se sai e ciao bibi o le tua e solia o e ilalo yona vai Olo manino ele ilava o le tula fono o ele fale anganu e fa asaina Ona e whaata watu be whai ni awa la palafu Te ilonga lava e palota umasa moi se manatu Aolea le nei mewa o tau whaia O tau pasia lava whai ai tau whainga O ala na ele a Corona malo ile mutu pepelo saule ea elo Ela tiro alla tausanga o le lua fe male valu La tura fono le fa ava e wa e pepelo aia Ua e tale perino fa ava e male tau tonga e tua e se sai e ciao bibi o le e solia o e ilalo yona vai Safa bibi sa inga Pa ama lolo si e tau o le taua E ino si alo ingoa alo fatu masanoa atoa Pui pui alona sa o la tonga Mai le anga o le polonga Samoa tatou tutufa atasi Ave ese de malo alemano feai Polonga io lau fanao Lumana imo aso o sao Fai'oa ese lo moia te taue o oire whaavavau E la tiro ala tausanga o le lua fe male valu La tura fono le fa
taimi o tūlai mai se fulu ma tolu minute o te ai le tūlai pa. Ia mata watu foi ia toe se fulu ma le tasi minute o lo toi o lo tātou por kalame ili ni po. Ele manatu ia salo o folau Manuia alu sa leo so ia Robert ia pe ona e whaali mai tūlanga o whainga malanga foi o lo whainga iei ma lau sunga ili ni vaenga o le aso ia awole singa whai e whai la mu taunu uma tātou i tūlanga lelei ma ia pe au noa mani popo ngā ai Manuia tūlanga foi o ngā luenga e pe o nei malanga mamau atu ai e wha malulu atu ia o le a le wha umia o na o fefe foi i teimi wha tūlanga ina o Porkalame wha pe i lunga o Facebook ia o le wha pēr mai niko ia te au le awa mat wha alo alo i lau fionga po lau sunga tu le e pal wha tonu wha pēr lau sunga mo le tātou malo wha arongia le tātou sui tau wā ana rosa morio ia ioi po le ale taunu unga o lo finangalo nix ia ai whaaftai o tūlanga o le au nanga ele nei po ia e pe ona whailo atu ia e leo toi mamau vo istaime ona tātou tau mamai lea ia la mole atu pēna i pese ia e whaanofongo fia i fo i otu whinangalo. Oh
whaafonga mai pea. Ia I whaafefianga o whaipesu I filoi. I le ni vaenga o le tautua. A le siufonga o le tai fau. E leo toi mamau fo isa tātou teimi o lo iai. Ia ono tātou tauna vai lea. O leo ua sifuru maraiva minute te ainei le tūna ipa. O tūlangana e pe una iai le whaasoa inga foi o langona ma manatu tu sai muta o pawhatatan noi nipo. O vaenga e pe ona o tātou sawa I le amatanga. Io ia e o fo ilai tātou porkalame whaalangano o e pe ona iai o le aunga o le wha moi ina ia awane I pei alo tātou atunu o Samoa o nisi atunu o le Vasa Pasifika manatu I le atu Hawaii ia mo le o to iaia ni mea manongi Hawaii o lo iai sa lo paua le tūlanga e pe ona tātou pa iai ia o lātou whawhiwhianga ia o tele whai aina Yesu winga o ia whawhiwhianga o tele aina ia I mea fau whaona pōnei le whapea mai tūna ia le nganga whiwhia lama le Suaswani I lona vai ai whianga iai ma fuafuanga fo le aso mwhainga mananga ai whaftai tūna whai maria ia fuafuanga fo I lungo le ala ia o le manatu ala e pe ona lau alungai I o mātou langona ia ina ia awane peisa mo Hawaii le lumana ua whewhiloi solo anga nuu I tutonu o lea tunu o lo iai fo o tātou tangata ina ia ua matu whaia tātou tū mā tātou wanga ia ua palu whaatasi matu manga whaanisi ia tunu ia ua le manongi Samoa I fo I mea lai whai hawa o le mea monia le isu I o le tātou mawhtanga I nia whiawhi o lo alalam papa au hawa ia o te moni mawana atu fo ia uia ata ita fo I wa ai le wha Samoa lai whai hawa ia mo kwa le mangongi Samoa Fai'oa e atu whaatas mai o tami au apa au o lo mafuta mai le YouTube Paftai a tami le saunuanga Fai'oa I mai Manuia le ni yaso I whenga I mwhaiau ia vai foi lai nisi atunu o le tātou Vasa Pasifika o lo o ia I foi New Zealand I tangata Maoli ia lo fina wina foi o lātou ele ia e pese I o le vai atua ia o le sesela foi ia o le whaatautainga mai o lātou tamai I yaso mamai mafuai ona tawhea o lātou tofi le ngata lain tawhea o lātou tofi ia o lātou tū foi mā lātou wanganu e monia o lo o iai pea I tūlanga whapena ai o lo o iai ale manatu mane ba ai ia ua leo toe iai se manongi a toa o tū manga e pe ona iai teimi walu o lo ofisili malsunga ia niko ua maua se news I le tātou radiothon e pe ona iai ia o le tala o lo o iai I mātou le teimi le nei e tau tali na I le fesili I oe o le ngalu e ngatele o lo o whiangai ma le laulau a whono le Fast Supporter Group USA o le tau awa o ina mai o tupe na fōa I mai le naso. O le vaenga pito sile nana whaingata vavea le wha mau I lalo o manatu fo I o le atunu una wala au mai ma ofo mai o le latu Suaswani
tusai ma le radiothon whaatino ina le mai aso mamai. Ia al tūlanga whainga tāla nā niko. Ia o le tau wāwā ina mai o le Fai'oa lea. Ia a o le isi avaenga o le gas na maua i le nā aso. Ia o na lafua i le nā pō. Ia ma na tau le atu i le wha moe moe a le vaenga wha upwhaile na whaatino i le aso ana nafi. Ia o le tali whaitau atu le nā niko e tusai o le whaafasili. O le isi avaenga tele o le seleni nā wawina i le nā aso. Ia nā alua i le pō le astona i Samoa. Ia ai o loo mea o loo tutoe o loo tau wawina. Ia ta arosia ia mave ona mautu maua umamai. Ia on toi lafofo i le i Samoa. Ia o tūlanga nā e pe o nei ai pea le nau ta inga o le nei au nanga ia ina ia tala noa pea. I tū manga lo tātou tunu. Le anga e pe o le sile nā o winga o le tautua Samoa. Ua se asa to e whatino ina e le tele o Fai'oa o le tātou tunu. Tele mai loa i Amerika Samoa ma Manua. Ia o polua ia masawa e pe i ei nu ula o la tūtou e fo i ai. Whai o le talamua. Ia a o nisia Fai'oa ia. A tono a lo ia le manatu. Ia a masaloa e o le ato e whaatino i le lumanai. Ia ai mō le tele fo e ao nisi anganu. Ia ua tele lo fo ina suia. E pe fo o tātou whawhianga. Ia ua e pe o te tala noa o le siva Samoa. E ista mai ta ile whape o se tusi pese o se ao siva i Hawaii. Na whataltala noa atu le pōle astona i nei. Ia na mai e ini nai fesili. E anga e mo i whai au mātutua ile. Ia a o whaiwana sa Fai'oa i solo ai teimi o le malosi. Tau tua i lo tātua tunu. Ia mise o le teimi na u whaaleanga ina, le tamao a inga o Samoa i fua na whaatoanga. Ia na le mautonu o le whainga malo o le HRPP. Ia na le liu lo le turisi. Ia na mātou tau le no nofo le le o mātou a inga le ta milo solo. E whaalau i loa le tātua tunu. Promote solo i whafo. Ia, ai teinane foi. O lea o mai o le au mātutua. Ina ua whaao sofia o talangona i tū manga o whawhiwhianga alo tātua tunu. E na ofisili mai lea il tamaita ina interview atu nei. Na whaetete ana ia ofisili o le i tutonu o le malae o le nei au nanga o te ngalue atu ai. Ia ai ina nei pe ani sesi solo mua e kanga kolonga rui ole pe e te i whatanoanga ia al me monia o lo tau a mai i whafole mea moni o le i le mawhawhau o lea alo lea tunu. E lea iso loto te ia ia la tau ngā ruenga lo whai paule le tūlanga o te manao ia. Ia ki liva le mea moni tupulanga whai mai, tupulanga ralo wawa lea tunu. E na ofisilinga mai po le ale winga e alainga, nga smoothie e whainga na ofisili mai pe whape i na whai limo le tamaitai Samoa pe asiva. E mana ia whai ana i le mingoi e tamatamai limo le tamaitai. E mto e tau mai la ofisili po a winga, le ale mafuanga e soft tai whapea. Ia e ta ua mai le tali. Ia ni tali na whawhatu i Hawaii ia. E leo ni mea Samoa moni nā mea. E whapea e whaatuso e le mānawa. Le ola o le teine. Ia mato e a mailisi antalana i le whawhati maali o ngalu o le sami. E pe o le wha Hawaii na. A tata wai ai tele o tele tonunga Hawaii. E tele ai i mālanto wata e tuse. E tele ai i ata o ngalu e whati. E le o se mea na e tautu ia i Samoa e le whaamtalaino mea o lono loto i whali. Ia. Antono le ase temi o na
umi leo le whaamtala ino ia vaenga. Ia ai ona ua le lava sa tātou taimi. Ia ai na tātou le tātou peselea. Ia. O sta mai tai leo te tala noa ia isau te. O le Samoa. Samoa na ola ina. Masalo o lon tinana awa uina. Ave i me se me pepelo. Le lai follow ia le kenkiki. Ia ma lautele ia le me se tau atu. Tōna lai se taimi foi po le ase aso e. Ia toi tala noa ia i tūlanga ia. Ia e meseo le mau ta mai tai mātu tua na vea mpulin sese o lo tātu atunu. A mi ngoi mai kenge ngai le meo le siva Samoa oka. Kusa pe foko apa ula ka venga ko aka sau meu ka la ka ke mole ka ke ma o nga pe kilo ku. Ya ai ona ua ori fai ul lam fai ul tātou taimi ya tātou le pesele nei. Ya ma tu esa ma tu tala tau ma vai mo lo tu po ia Samoa. O Samoa o le atunu tofi. E le o se atunu utaliola. Fa ese ele ngalo le nu upele o utofi mai le atua sili ese Samoa leto ala lo ufa sinomanga totongo tatupu maso solo aya onle ngafa se ifa apo ulinga ile ainanga uao Samoa le atua o malama se ife silia tu isale vima o sita ulanga no fo ilele fu male ie tala tangile atunu upele sa moa ua sele tangile atunu upele wapetia oe unefe tangile atunu upele fa na uatoi ele le atua ia alofa mai ma apepele Samoa iso se tafa ia susu elefa amalama ia ta alili o se ava longo papa e tali mai le atua iona lavala Samoa e tato tiu masala sala tangile atunu upele Samoa
atunu pele. Ia, e ale manatu o le ale tu ua whaapo e vanga la tātou maafutanga i le nei pō. Ai, ele i titi lo mātua nganga whaaftai o le atunu u mafuta mai. O lo tau lango mai le tautua le ni au unanga e langona ai le whaanga i tia o le loto ia ma le nganga whaaftai le tua. O tau finangalo fo ina tatala mai ai lau tau taui teu mau e ala i le tofa tatala mai ma le whautanga momoli mai i le tātou mta upu whatatano ina. Le ngata ia te utau tamali i mta paau o le atunu ia te nene fo i tūla toa o lo tātou tunu o whalitua matausi ta maitai. E mole to le nganga whaaftai. Ai ale manatu le lava se whaiwai asa ma se mau. Le i titi fo le nganga whaaftai sunga i tama whaasau o le langi sunga i whawhiangainga o le Suasua ni mai fo i le tātou polkalame ala i o lātou finangalo. Ia ai o se aleu ma se wha le tonu o so i fuaina ia ua manunu ai lama le to au ofi le tautua al si ufonga o le tai o fau. Iona whapela o sa mātou tala ia na foie inu le aina ma ia lalo ifi nei te tanu ai so mātou le a toa ma ia nā tia i fatua la vai ia so mātou whatamala ina ua le tauta mali ia ua vea foi so mātou langona ma se manatu e mai le fonga waa ia i au tau finangalo ia mātou la au na mai o le talo i le atua ina ia foa ia na mea whainga luenga i la mātou au nanga e ala i manatu o le sa ili ia i mea moni mātou te ngangana i nai ia po ni mea fo i taulalata i ai ma fōringa i ai ia ina nei o le ina e la mātou tautua lo tau pa ia Samoa ia alo whangia le atua whainga malolonga i le tau mawai ai ma whai unga o le nei aso ia alo whangia le atua lo tau soifua i au noa mani poponga pena fo i le nei atunu mātou no fuai ia mamole le atua whainga marolonga ma le file mu ia te uto uma pe a la lata mai teime la lafo i tino i tō whanga ma ose moe file mu ana whai tai au i le fia i lona Manuia i le tai au mua ia tātou fōringa pe ia te ia ma ia vi ia i pelo na lofa a o auto o ona nei le fionga fa tonu le lo ta ile sol sunga ile wa ia tu ile e paso fa afte so ma so fo ina la to ona so fo ia ma Manuia Samoa. Well
Goodbye, my feleni, ole a o te Pola ole vasa, neli e pola e beleke, e ngalo mai sa mo, si o ta ele ele, e mana tua vai pea, le au pase. Oh, I never will forget you. Samoane aloatu. Oh, I never will forget you. Samoane aloatu. Say whaafonga mai Samoa. Say whaiatu o lau whātusa. They ole Susana so sorry now. Ai whapela o pele ai Samoa. Oh, I never will forget you. Samoane aloatu. Oh, I never will forget you.